Omashi Radio, wɔkɛɛ mɛni, ja oya lɔgɔ. Wɔshwee nɔ ji no. Afi nɛɛ lɛ, afi hee kroko kwraa ni. Shikome coming to you live from the heart of the city. Wɔkɛɛ mɛni, Ga Mashi. Migbɛi ji Nii Tetteh Lartey. Bɛ wɔnifeemɔ nɔ nɔ wɔbakpe yɛ ekoŋŋ lɛ. Ŋmɛnɛ Sohaa, Niimɛi a-Sohaa, Naamɛi a-Sohaa. Tswa kpe, wɔnɔ bɛ mli. Bɔle kutu naa kpe. Wɔsɛɛ afi be nɛɛ pɛpɛɛpɛ. Aloo afi tututu be nɛɛ. Wɔshwee fɛɛ, ebashwie wɔhiɛ. Omashi Radio, wɔkɛɛ mɛni, coming to you live from the heart of the city, wɔkɛɛ mɛni, Ga Mashi. Ŋmɛnɛ on the 18th of March. Wɔkɛɛ 2022. Nyɔŋmɔ eye ebua wɔ. Wɔbashɛ ni wɔshɛ. Shikome ekoŋŋ wɔkɛɛ wɔmiiba nyɛgbɛ nɔ. Wɔhemɔ fɛɛ mɔ, awɔ awɔ atuu, kɛmiiba nifeemɔ nɔ shikome ekoŋŋ. Migbɛi ji Nii Tetteh Lartey. Esa ni shikome mlɛ 20 kɛŋ wɔba nyɛgbɛ nɔ. Shi be lɛ tee fioo, nɔ ko fiteko. Akɛɛ kɛ oshi nɔ akɔ jeee tɔmɔ ni. Kɛ ŋmlɛ 2, nyɛkɛkea mi shikome ekoŋŋ, ŋmlɛ 2 kɛŋ, ŋmlɛ 2 kɛŋ. Nitsumɔ kɛ ŋɔɔ nakai nakai ba lɛ. Shikome ekoŋŋ Omashi Radio. Wɔkɛɛ ja oya lɔgɔ. Bɛ wɔbaakwɛ ni wɔda mɛi ni waa wɔ, aloo mɛi ni piaa wɔ, ni wɔkɛ nifeemɔ nɛɛ baa nyɛgbɛ nɔ. Wɔbaakwɛ ni wɔda amɛ shi. Bɛ jɛmɛ nɔ, Jenny's Pizza. You buy a pizza from Jenny's Pizza at 50% discount. That's the Chempe promotion. You buy a pizza at half price from 12 to 6 p.m. every Monday and Thursday. Bɛ nɔ ni etɔ etsɔɔ akɛ shi obaaye pizza, aloo kɛ oye pizza kɛjɛ Jenny's Pizza, ekɛɛ mɛni, ekɛ bo miija oshika mli pɛpɛɛpɛ. Afi nɛɛ ekɛɛ Chempe, eye ebua bo. Bo na fioo lɛ, we na fioo. Kɛ oye pizza, kɛ obaaja mli 50% discount. Daa Ju kɛ daa Soo. Kɛjɛ ŋmlɛ 12 kɛyagbe ŋmlɛ 8. Ekɛɛ ekɛ bo miija oshika mli fɛɛ. Jenny's Pizza, ekɛɛ Chempe oo, Chempe. Obaanyɛ otswa Jenny's Pizza yɛ 0268 595 222. Jenny's Pizza. Ekɛɛ 0268. Nyɛkɛkea mi. 0268 595 222. Obaanyɛ okɛ amɛ akpe, aloo obaana amɛ yɛ Akukɔ Foto Roundabout, eji Dansoman, Airport, Accra, Weija Junction, White Cross. Eko kroko kwraa ni amɛgbele. Agbɛnɛ Konongo, ni ji Kumasi niiamli. Agbɛnɛ Aprade Junction, Kumasi nɔ. Trede Junction, Kumasi nɔ, off Obuasi Road. Kɛ eko kroko kwraa ni amɛgbele yɛ Nsutem, Kumasi Road lɛ nɔ nɔŋŋ. Jenny's Pizza. Ekɛɛ mɛni, Chempe oo, Chempe. Bɛ jɛmɛ nɔ, jɛmɛ nɔ ni ji The Gym Bar and Restaurant. The Gym Bar and Restaurant. Amɛkɛɛ mɛni, obaana olilɛi kɛji etɔ bo ni ohiɛ eko tamɔ Ga Mashi lɛ mli. Ni ootao he ko ni oyahe ohe jɔɔmɔ yɛ. Aloo ootao he ko ni ona nyɛnyiŋ kpakpa yɛ. Obaanyɛ otsi obɛŋkɛ The Gym Bar and Restaurant yɛ Osikan Park lɛ nɔ. Behind the Enterprise Insurance, ni ji on the High Street. Obaana nɔ ko tamɔ jollof rice, fried rice, spring rolls, chicken wings, gizzard, fried yam and chicken, and all kinds of drinks at affordable price. Dangin lɛ jara wa kwraa. Shikome ekoŋŋ Omashi Radio, wɔkɛɛ mɛni, coming to you live from the heart of the city. Wɔkɛɛ Ga Mashi. Bɛ etsɛŋ tsɔ, wɔkɛ nifeemɔ baaba nyɛgbɛ nɔ. Ni ji Mastermind Multimedia Concept, ni hu ewa wɔ, aloo epia wɔsɛɛ ni wɔkɛ nifeemɔ nɛɛ baa nyɛgbɛ nɔ. Efeɔ printing, branding, posters, flyers, kɛ eko komɛi. Obaanyɛ otswa lɛ 0244 643 647. 0244 643 647. Obaanyɛ ola lɛ Wato traffic light lɛ shishi, yɛ Overton building lɛ hu shishi. Tamɔ nakai nɔŋŋ, Omashi Radio wɔkɛɛ mɛni, ja oya lɔgɔ. Migbɛi ji Nii Tetteh Lartey, shikome ekoŋŋ. Ŋmɛnɛ Sohaa, Niimɛi a Sohaa, Naamɛi a Sohaa, wɔbakpe shi yɛ Omashi lɛ nɔ. Wɔhe mɔ fɛɛ mɔ, awa awa tu, ogo tamɔ Mrs Ruby Ayi. Doctor Imam Abdullah Sapon, kɛ wɔ nuumo ni ji Atukpai Maŋtsɛ. Nii Gɔnti, Nii Gɔnti Ajɔ, shikome klɛŋklɛŋ. Kɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔmami ni ji Sootuo aloo Anyaa Manyɛ. Naa Odi Adenku klɛŋklɛŋ mɔ. Wɔkɛɛ wɔba nyɛdɛŋ manyɛ shwane nɛɛ. Ni sɛɛ otsi lɛ wɔwie kɛkɔ, aloo ti ni wɔwie ji the youth and drug. Wɔkwɛ oblahii kɛ oblayei ashiheelɛ. No ni wɔkwɛ last week, ni ji ni sɛɛ otsi lɛ. Ŋmɛnɛ wɔbaatsa nɔ fioo, wɔkɛ drugs, ni ji tsofa gbohii, ashiheelɛ hu eto he. Nakai Omashi Radio coming to you live from the heart of the city. Wɔkɛɛ mɛni, Ga Mashi. Ni wɔba Mashi lɛ, bo hu kɛ oba, oba lɔgɔ. Pastor Jonathan ebashɛ. Yɛ fɛo naakpa. Bɛ jɛmɛ nɔ, wɔkɛ nifeemɔ baaba nyɛgbɛ nɔ, etsɛŋ tsɔ. Biɛ ji Nii Tetteh Lartey. Akɛ Ghana Month, ni ji Heritage Month. Jeee no pɛ. Shi kɛ oyɛ maŋ mli, maŋ mli lɛ, tamɔ bɔ ni oblahii kɛ oblayei lɛ, amɛji the future of the country. Aloo amɛji hewalɛ ni hiɛ maŋ. Ehia akɛ daa kɛ daa, saji ni yaa nɔ yɛ maŋ mli lɛ, wɔ hu wɔbaanyɛ wɔtsi wɔtoi kɛbɛŋkɛ. Aloo wɔ hu wɔbaanyɛ wɔtsi wɔtsui kɛbɛŋkɛ. Ni wɔpaa he. Ejaakɛ ni wɔyɛ maŋ mli kome too lɛ, saji lɛ enyɛŋ ni eho wɔhe kɛho. Shikome ekoŋŋ Omashi Radio wɔkɛɛ mɛni, ja oya lɔgɔ. Biɛ ji Nii Tetteh Lartey, bɛ nifeemɔ nɔ nɔ ni ji mɛni yaa nɔ. Osateŋ, ohesaamɔ mli, otalewoo mli, ogbalaashihilɛ mli, he ni obaaya ni oyaje, ogbɛfaa mli. Wɔkɛɛ mɛni, mɛni yaa nɔ, bianɛ wɔhiɛ lɛ general. Yɛ fɛo naakpa. Akɛ kɛ wɔbakpe shi nɛkɛ yɛ Omashi lɛ nɔ. Kɛ fɛɛ nɔ fɛɛ nɔ fɛɛ fɛfɛo fɛfɛo. Shikome ekoŋŋ Omashi Radio. Ekɛɛ ekpee Pastor Derek Arthur kɛmiiba nifeemɔ nɔ. Nakai nɔŋŋ Pastor Jonathan Kofi. Lɛ hu ebakpe shi fɛfɛo fɛfɛo. Omashi lɛ kɛ obakpe shi lɛ nɔ, wɔfeɔ fɛo naakpa. Ejaakɛ wɔfeɔ nɔ fɛɛ nɔ kɛjɛ wɔtsui mli. Shikome ekoŋŋ ti ni wɔbaawie ji the youth and drugs. Ni sɛɛ otsi lɛ wɔwie oblahii kɛ oblayei asaji ahe saŋŋ. Shi wɔnyɛ wɔbote tsofa gbohii lɛ ni taflatsɛ wɔkɛtoɔ wala shihilɛ he. Ŋmɛnɛ wɔbaakwɛ akɛ shi wɔbaashɛ jɛi lo. Bɛ hewalɛ wiemɔ ni wɔkɛpiaa nyɛ daa nɛɛ ji, make hay when the sun shines. Fioo, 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 ebaaye emuu. Kaashe gbeyei kwraa. Ejaakɛ obɛ hewalɛ ko ni obaanyɛ nɔ ko ni ofee. No Yehowa, Nuŋtsɔ, Nuŋtsɔ lɛ diɛŋtsɛ, lɛ ji wɔhewalɛ. Ni ebaanyɛ efee nɔ fɛɛ nɔ eha wɔ ni efee fɛfɛo. Shikome ekoŋŋ wɔbakpe shi Omashi lɛ nɔ. Tsɛŋ tsɔ wɔkɛ nifeemɔ baaba nyɛgbɛ nɔ. Pastor Derek Arthur kɛ Pastor Jonathan Kofi ebashɛ shi. Fɛfɛo fɛfɛo yɛ nifeemɔ. Omashi Radio wɔkɛɛ mɛni, ja oya lɔgɔ. And we are coming to you live from the heart of the city. Wɔkɛɛ wɔjɛ Ga Mashi lɛ mli. Wɔmiiba nyɛgbɛ nɔ. Nɔ fɛɛ nɔ ni wɔfeɔ, wɔmiifee eko akɛ wɔbaawo Mashi lɛ ema shi jogbaŋŋ. Nibii ni eyaaa nɔ ni etɔtɔɔ. Wɔ in our own capacity, nakai blɔfo baakɛɛ. Bɔ ni wɔbaanyɛ wɔwo kɛma shi lɛ, nakai wɔbaabɔ wɔ mɔdɛŋ, wɔwo ma shi. Kɛ wɔshi lɛ, mɛi ni baatsa nɔ hu, amɛbaabatsa nɔ. Kɛfee fɛfɛo fɛfɛo. Shikome ekoŋŋ Omashi Radio. Nyɛpiaa wɔsɛɛ ni wɔkɛ nifeemɔ ni eka gbɛ. Nifeemɔ ni mitsɔɔ ekɛ saji kpakpai ehiɛ aba nyɛgbɛ nɔ daa nɛɛ. Etsɛŋ tsɔ tamɔ bɔ ni miwie. Pastor Jonathan Kofi kɛ Pastor Derek Arthur, amɛbashɛ shi. Sane nɛɛ ŋamɔ eko yaa Nii Gɔnti ajɔ, ni ji Atukpai Maŋtsɛ kɛ Anyaa Manyɛ klɛŋklɛŋ mɔ ni ji Naa Ode Adenku, kɛ Reverend Evans Johnson, enyɛko ebafata wɔ yɛ nifeemɔ nɔ. Okɛ shwane nɛɛ wɔhe nyɛ fɛɛ awa awa tu. Pastor Derek Kato. Nakai ofee set. Mɛni wɔfee eyɛŋ. Pastor Jonathan wɔfee eyɛŋ. Wɔfee eyɛŋ. Heritage Month, wɔyɛ mɔ. Shi wɔyɛ krɔŋkrɔŋ mli. Omanye sane sɔŋŋ, ko be ni mitsɔ nyɛ miwie, kpaa fɛɛ kpaa ni wɔgbala, afi be nɛɛ ebashwie wɔhiɛ shweshweeshwe. Tɔlɛ ko kwraa bɛ mli, tɔlɛ sɔŋŋ. Yoo, bɛ, okɛ nifeemɔ miiba nyɛgbɛ nɔ shweshweeshwe. Pastor Derek Arthur, okɛ shwane nɛɛ, wɔha bo oshwie, ni ojɛ kɛmiiba. Bɛ good afternoon yɛ blɔfo mli. Good afternoon, ni kɛkɛ Lartey, kɛ Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo. Nakai. Wɔŋa wɔtoibolɔi kɛ wɔkwɛlɔi fɛɛ. Kɛ Nyɔŋmɔ ajɔɔ amɛ fɛɛ. Ameen, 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 ameen. Amen. Pastor Jonathan Kofi. Okɛ biɛ nɔ wɔba wɔtu. Wɔjɛ blɛoo. Nakai ŋmɛnɛ, shwane nɔ yɛ lɛ, salam aleikum. Mɔ ko na lɛ, oshwie kɛ o, eshwie kpɔtɔɔ. Lɛɛlɛŋ eshwie kpɔtɔɔ. Yoo. Bɛ no mli wɔyɔɔ. Nakai. Shi bɔ ni akɛ obakpe eko yɛ omashin nɔ. Dani wɔbabɔi wɔnifeemɔ shishi lɛ, miitao, ehi akɛ shi wɔ fɛɛ wɔyɛ maŋ mli, Ghana maŋ, wɔ fɛɛ wɔfata he ni efeɔ Ghana maŋ. No kɛ sane ko ba, wɔ hu wɔfata he ni eyeɔ emuu. Shi before ni wɔkɛ nifeemɔ baaba, wɔbaaje shishi lɛ, miitao wɔ discuss nɔ ko fioo, that is our public opinion. Because wɔ hu wɔfata he ni eyeɔ emuu, kɛ wɔbɛ mli lɛ etɔɔ faŋŋ, kɛ wɔyɛ mli hu lɛ, eyeee obɔ. No Pastor Jonathan, fuel prices, akɛ fuel hikes. Misumɔɔɔ wɔbaaya mli deep because jeee wɔnitsumɔ ni. Jeee politician ji wɔ. Shi wɔ hu wɔsa akɛ wɔ hu wɔbaawie he ko. Akɛ good citizens. Maŋnyo kpakpa. Esa ni owie nɔ ni yaa nɔ yɛ maŋ mli. No Pastor Jonathan, kɛ wɔkwɛ nɛkɛ fuel price ni etee ŋmɛnɛ, mɛni ji o take on it? Yes, 1 minute. Koni wɔnyɛ wɔtsa wɔnifeemɔ nɔ. Honestly, nɔ ni manyɛ mawie pɛ, because wɔbɛ, dani mawie nɔ lɛ, makpa fai. Kɛ ale nɔ wɔmiiwie ni blɔfo lɛ ba mli, nyɛ kɛkɛ, nii lɛ efee tamɔ Jamestown, British Accra. Yoo, nɔ ni wɔkɛbaawie Twi lɛ moŋ lɛ, kɛfee wɔsumɔɔ ni wɔkɛ blɔfo lɛ a-interchange. Shi wɔbaabɔ wɔhe mɔdɛŋ ni eya lɛ Ga. Shishinumɔ moŋ ni ehia waa. Hewɔ wɔbaakpa fai ni ekome wo wɔtoi nɔ akɛ kɛfee blɔfo lɛ eyɛ ahuntoo fioo. Hewɔ wɔmiikpa lɛ fai waa. Wɔbaabɔ wɔhe mɔdɛŋ ni wɔfee nɔ ni sa. Concerning fuel ni aŋmɛɔ nɔ kɛ nakai nibii lɛ, nɔ ni mawie ji, bei komɛi it goes beyond, eyaa beyond the control of, efee tamɔ onukpai ni hiɛ maŋ, because kɛ fuel lɛ, lɛɛlɛŋ anaa yɛ ŋshɔteŋ, ŋshɔ shishi jio, ena wherever ni amɛgbalaa fuel lɛ yɛ. Miyɛ very sure akɛ ashɛɔ kɛyaa maŋsɛɛ, ni ayafeɔ lɛ nɔ ni blɔfo tsɛɔ lɛ refining. Refine, nakai. To finish product. Aha. Ni mɔ ni eba ni ebahe nii lɛ, kɛ ebahe lɛ 1 cedi. Ni ashɛ kɛtee maŋsɛɛ lɛ, price ni okɛha lɛ ji 1 cedi. Ehe lɛ crude, ehe lɛ raw. Ni eshɛ kɛtee maŋsɛɛ, ni ekɛmiiba lɛ hu ekɛ nibii afata, ekɛ machines ni efee, ni ekɛmiiba, ni ekɛɛ 10 cedi lɛ. Obɛ hewalɛ yɛ no nɔ. Hewɔ shikpɔŋ lɛ yɛ ekpakpa mli, miyɛ nɔ ni sa ni wɔfee ji akɛ, nɛkɛ Tema Oil Refinery, bɛ tsɔɔ akɛ wɔyɛ refinery yɛ biɛ. Shi no lɛ, mina minu akɛ mɛnɛ, our former president, Nkrumah, ni ebafee nakai refinery lɛ. Misanebimɔ ji akɛ, wɔnyɛɛɛ wɔha mɛi akase nii ni a-invest kɛwo refinery of oil lɛ mli, koni kɛ atsa yɛ biɛ, a-refine yɛ biɛ ni abahe ni ayahɔɔ. Mɛni ji wɔnaagba as maŋbii? Kɛ ni wɔyɔɔ nɛɛ, he ni wɔtaa jɛi nɔ ebaagbe naa yɛ. Oh, just mɛi ni le, ni miyɛ sure akɛ mɛi le. Nɔ ni yɔɔ ni abaanyɛ afee, ebɛ lɛ blɛoo, ebɛ lɛ mɛlɛoo, ekãaa shi nakai. Shi nɔ ni fɛɛ ni abaanyɛ afee, because kɛ wɔ former president Nkrumah enyɛ efee nɔ ko nɛkɛ kɛ machine, bɛ tsɔɔ akɛ hiɔfeemɔ ni abaanyɛ afee. Ni maŋbii aya ajɔ amɛ. Because wɔna Nyɔŋmɔ edro wɔ kɛ oil. Former President Kufuor be amli lɛ, asaa discover oil. Ni atsi mɛi awo mli ni amɛnitsumɔ ji they will discover oil. Okay, oil lɛ ba, why can't we build? Mɛni hewɔ ni wɔnyɛɛɛ wɔma oil refineries nɛɛ eko, koni wɔ refine nii lɛ ni maŋbii lɛ ayajɔɔ amɛ. Fɛɛ koni abaatsa yɛ biɛ, ja akɛtee maŋsɛɛ ni amɛbahɔɔ aha wɔ. I mean, it's not fair. Shi Pastor Jonathan, owie nɔ ko kɛɛ, mɛni hewɔ wɔnyɛɛɛ, kɛji a refine oil lɛ, mɛni hewɔ wɔ hu wɔnyɛɛɛ wɔma nibii ni akɛ refine eko? Pastor Derrick, oil lɛ, wɔyɛ TOR yɛ jɛmɛ. Ni TOR, ema shi efeee nɔ ko. Ofainɛ mɛni ji bo hu o take yɛ nɛkɛ oil hikes nɛɛ ni eba nɛɛ? Fɛɛ makɛɛ, tamɔ bɔ ni Papa Osɔfo Jonathan wie akɛ, ona akɛ wɔyɛ nitsumɔ he yɛ mashi. Ni miheɔ miyeɔ akɛ nibii bibii bibii komɛi ni ekolɛ eshwɛ ni akɛbaafata he, ni akɛbaawo nitsumɔ hiɛ nɔ fioo ni blɔfo tsɛɔ lɛ upliftment lɛ. Ni ekolɛ machines aloo ekolɛ one or two ko ni akɛbaafata he. Ebɛ mɛlɛo moŋ tamɔ bɔ ni ewie lɛ. Shi kɛ wɔfã nane ko yɛ he lɛ, miheɔ miyeɔ akɛ ebaanyɛ ehi. Kɛ wɔkwɛ shika ni akɛyaa, ni after ni wɔna finishing product lɛ ni akɛmiiba maŋ nɛɛ mli, ni ebatsɔɔ nyɔmɔ eha wɔ nɔŋŋ wɔhe, ni no hewɔ ni ŋmɛnɛ, because of fuel hewɔ, nɔ fɛɛ nɔ efee basaa yɛ maŋ mli. Nɔ fɛɛ nɔ increase, ŋmɛnɛ ni miba diɛŋtsɛ tsɔne mli ni mita, jeee shwɛmɔ gidigidi yɛ tsɔne lɛ mli. Jeee shwɛmɔ kwraa. No ona akɛ, it has become a problem. Naagba ni. So, esa ni wɔ maŋ onukpai amɛkwɛ ni TOR ni ji Tema Oil Refinery, akwɛ ni ato nibii gbɛjianɔtoo ŋɔ jogbaŋŋ. Bɔ ni afee ni kɛ atsa mu lɛ yɛ biɛ, anyɛ akwɛ ni agbe naa yɛ biɛ, ni maŋ hu anyɛ a-use ni ana he sɛɛ. Lɛ kɛ akɛɛ ashɛ kɛmiiya kɛmiiba fɛɛ, efata the increment of the price lɛ, ni eha ni etɔ wɔ maŋbii. Osɔfo, kɛ maba mli ekoŋŋ, nɛkɛ faa he kɛ afã gbɛ afa, nɛkɛ nibii afa, enɛ akpa fee nɛɛ, afa enɛ akpa fee nɛɛ. Kɛ afa naa kɛwo nitsumɔ mli nɛɛ, ni oyɛ sure akɛ ehaa amɛ anitsumɔ ni amɛtsu. Number two lɛ, agbɛnɛ mɛi komɛi hu ni kamɔ TOR naa kɛ nibii lɛ. Kɛkɛ, ona, je lɛ mli ni wɔyɔɔ, beni aba lɛ jeee nakai yaa lɛ. Mɔ fɛɛ mɔ nitsumɔ ni akɛbaawo odɛŋ lɛ, bɔɔ mɔdɛŋ yɛ Nyɔŋmɔ agbo nɛɛ hiɛ, feemɔ lɛ tamɔ ofeɔ aha Kristo. Ni ofee lɛ jogbaŋŋ. Ona, shi kɛ efee tamɔ nii lɛ ji an opportunity ko ni okɛbaana ohe alutu nɔ fɛɛ nɔ mli lɛ, ebɛ fɔ, ebɛ eŋmɛ nɔ. Ni at the end of the day lɛ, kɛ bo opiŋ lɛ, mikɛ onabi fɛɛ baapiŋ. Ona, ni eji naagba. Shi kwɛ Ghana, kwɛmɔ, kɛ otee ablotsiri, amɛtsaaa mu. Shi kɛ ŋmɛnɛ Nyɔŋmɔ e-seize mu yɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ, amɛyɛ mu ni amɛbaa-use fe mɛi ni tsaa po. Why? Mɛni hewɔ? Wɔmiigbe wɔhe shi ni kɛ owie akɛ police yɛ, kɛ owie akɛ mɛnɛ wieɔ jogbaŋŋ, kɛ owie akɛ ni wɔnukpai ni wɔ, ekomɛi, wɔ mɛi nɛɛ kɛ wɔgbe school naa yɛ JSS, mikɛ lɛ fɛɛ gbe naa ekomɛi, wɔta class komɛi. Mile akɛ, efee akɛ lɛ po etsa nɔ fioo, eyaŋma NVTI fioo, aloo, osɔfo ŋmako. Shi mi lɛ, minako deka maŋma eko. Ona, ni mɛi ni tee school moŋ ni wɔle akɛ, bashi. Ona, ni wɔtao taflatsɛ yɛ heshibaa mli. Wɔ-use jwɛŋmɔ ni Nyɔŋmɔ kɛha wɔ akɛ, ato nibii anaa, kɛ wɔkɛɔ lɛ akɛ Tema yɛ oil refinery lɛ. Greater Accra Oil Refinery. Regions lɛ fɛɛ, atao eko, ni awo nɛkɛ security forces nɛɛ, a-post mɛi komɛi. Ni amɛyaka naa, ni a-recruit mɛi more kɛwo mli koni eko aka lutu aloo something. Ni maŋ aya nɔ kɛkɛ. Shi if this is not happening, ni abaasaa he tax kroko kɛfata he. Ebaatsɔ naa. Mipay, mipay. Ekolɛ fã bii baa-pay. Shi bo owie e-levy sane lɛ ona. Oh, miwie kɛfee futu. Okay. Ona kɛkɛ maŋ yaa nɔ. Ni nibii yaa nɔ ni wɔna akɛ, ah, tamɔ bɔ ni akɛɛ abaawo fuel nɛɛ nɔ. Kɛ mɔ ko na akɛ nɔ ko yaa nɔ ha lɛ, ni ohe more tax, ni ele akɛ okɛbaawo maŋ nɔ fioo lɛ, kɛ obi nii lɛ, ewa ee. Hey, it's as simple as ABC. Mɔ ni nyɛ etswa mi tu ma bo. Yoo, bɛ shi kome ko Omashi Radio kɛ mɛni ja oya lɔgɔ. Wɔnifeemɔ nɔ wɔyɔɔ ni ji mɛni yaa nɔ. Jeee ogbala shihilɛ mli pɛ, shi nɔ fɛɛ nɔ mli, wɔhiɛ lɛ general. Migbɛi ji Nii Tetteh Lartey, mikɛ mipaafoi loo mi panelist ni ji Derrick, Pastor Derrick Arthur kɛ Pastor Jonathan Kofi ji mɛi ni wɔbakpe yɛ nifeemɔ nɛɛ nɔ. Shwane nɔ wɔbaaŋa wɔmami ni ji Mrs Ruby Ayi. Ekɛɛ, "Hi everyone, good afternoon." Wɔmami lɛ, ekɛ wɔ shwɛɛɛ kwraa. Ekase nii waa diɛŋtsɛ, diɛŋtsɛ, diɛŋtsɛ. Mpa, ni wɔmami miikase nii, miikpa bo fai, mama nii nɛɛ nɔ mli. Mile akɛ eba, eyi nɔ ekoŋŋ. Shi tamɔ bɔ ni Tema yɔɔ oil refinery lɛ, let's kɛ hii po, let every region get one oil refinery. Ni awo mɛi ni taflatsɛ, amɛjwɛŋ maŋ lɛ jogbaŋŋ, nilelɔi. Ni kɛ atsa nii lɛ, nɔ ni baaya maŋsɛɛ, a-refine majority lɛ yɛ biɛ, koni maŋ lɛ ajɔ amɛ. Ni mɛi komɛi hu ana nitsumɔ. Ni afeɔ port lɛ yɛ biɛ nɛɛ, miyɛ very sure akɛ kɛ agbe naa, mɛi komɛi baana nitsumɔ, amɛbaatsu. At least, Accra yɛ port. Greater Accra yɛ port. Tema yɛ port. Ni eyɔɔ nu naa, Takoradi yɛ port. Mɛni hewɔ wɔfeee the same thing wɔhaa regions ni wɔle akɛ, kɛ agbele nɛkɛ nii nɛɛ, they can, amɛbaanyɛ amɛ-hold nibii komɛi ni maŋ, kɛ afee lɛ, maŋ lɛ baanyɛ ajɔ lɛ. Nibii pii yɛ ni abaanyɛ afee. Ni shishijee lɛ, honestly lɛ, government lɛ bɔ mɔdɛŋ. Ejaakɛ Ashantimɛi wieɔ wiemɔ ko akɛ, bɛɛma be yɛ bi, nuu bafee eko. Ebafee fɛɛ. Ona bɔ ni mitsɔɔ. Hewɔ amɛfee he ko. Shi we want to challenge them akɛ they can do more. Ni kɛ Nyɔŋmɔ efee dromɔ ni eku amɛtsi amɛya, amɛkana akɛ amɛgbee shi. Shi mɔ ni baaba hu ana akɛ, bo lɛ he fɛɛ ni eyashɛ, politics lɛ solo. Wɔmɔ mli yɛ jɛi, ni ŋaawoo ni wɔkɛhaa yɛ machine lɛ nɔ, kɛ ebaahi lɛ, kwɛ amɛjwɛŋ. Ni a-push, ni akɛ abaafee cathedral nɛɛ, mafee, wɔfee, mafee, wɔfee, bɛ eya nɔ. Nakai nɔŋŋ kɛ akɛ enɛ hu machine lɛ, nɔ ko baanyɛ aya nɔ. Efeɔ akɛ, kɛ fio baafata osɔfo nɔ, edani maŋmɛ kpaa. Ewie nɔ ko about enɛ, jeee politics sane. Ni jɛmɛ ji ni problem lɛ yɔɔ akɛ, kɛji ekolɛ party A baje nitsumɔ ko shishi, ni ebe eshɛ, ni afɔ oshiki ni eje nɔ, ni party B ba, eni party A kɛ nitsumɔ shɛ lɛ, hu eya ni aje kroko shishi. Wɔfeɔ tamɔ daa nɛɛ aje nitsumɔ shishi ni ashi yɛ gbɛ teŋ. Ni agbe naa. Ahaa, wɔkɛ okɛ ohiŋmɛi wo maŋ mli jogbaŋŋ, obaana akɛ nitsumɔi pii yɛ ni apu, ona, atsi shika awo mli jogbaŋŋ shi anyɛɛɛ agbe naa. Ni ashi yɛ gbɛ teŋ, ashi yɛ gbɛ teŋ, ashi yɛ gbɛ teŋ. Ni nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ fɛɛ kɛ akɛ fɛɛ, hewalɛ fɛɛ wo nitsumɔ kome mli aloo enyɔ mli, obaana akɛ, kwɛ kɛbata be nɛɛ mli lɛ, wɔbaanyɛ wɔna nitsumɔ ni eye emuu. Kɛ wɔna kwraa, wɔbaana tamɔ 20 loo 30 kɛjɛ Nkrumah yinɔ kɛjɛ be ni etee kɛbata bianɛ. Kwɛ be nɛɛ wɔyɛ nitsumɔ wuji wuji ni oblahii kɛ oblayei pii ni agbe school naa, ana nitsumɔ atsu ni efeɔ ma akɛ eba ni hejɔlɛ fioo aba maŋ. Nakai. Yeah. Fɛfɛo, fɛfɛo. Yoo, wɔye maŋ sane shi wɔyeŋ fɛɛ. Ejaakɛ wɔba ni wɔbaye politics shi ehia akɛ ni maŋbii kpakpai ji wɔ. Kɛ nɔ ko yaa nɔ yɛ maŋ mli, wɔyɛ gbɛ ni wɔwieɔ. Ni sɛɛ otsi lɛ wɔwie oti ni kɛkɔ, ni ji oblahii kɛ oblayei ashihilɛ kpakpai kɛha tsofa gbohii ni ji ashihilɛ lamɔ, aloo the connection between the youth and drugs. Ni wɔna akɛ shi tsutsu ko lɛ, kɛ akɛɛ taflatsɛ, kɛ akɛɛ wɔtsɛmɛi etɔ daa, atɔ daa ni ji akpɛtɛshi daa, aloo ekolɛ daa ko ni, mitsɔɔ daa, nɔ ko ni kɛ onu lɛ, ebaana ona akɛ onyɛ efee bo bisi basa. Shi bianɛ, oblahii kɛ oblayei ni eba, kɛ ona oblanuu ko aloo oblayoo ko akɛ etɔ daa, jeee akɛ shi etɔ wɔshia daa nɛɛ ni ji taflatsɛ nyɛkɛkɛa mi, akɛ makɛɛ akɛ akpɛtɛshi, ni ji wɔshia daa kpakpa ni akɛyeɔ mpaebɔ, kɛtsɛɔ Ɔbɔade Nyɔŋmɔ, kɛfeɔ nibii komɛi. Shi bei pii obaana akɛ shi tsofa gbohii ni akɔlɔ ni ona akɛ gbɔmɔ etɔ daa. No ŋmɛnɛ wɔbaakwɛ akɛ shi ni sɛɛ otsi lɛ wɔwie about oblahii kɛ oblayei. Shi ŋmɛnɛ wɔbaakwɛ akɛ wɔkɛ tsofa gbohii baapɛtɛ oblahii kɛ oblayei kɛ oblahii shihilɛ he. Ni wɔkwɛ, ni wɔ klɛŋklɛŋ, Wɔmiitao wɔkwɛ how drugs affect the youth. Ni ji impact aloo hegbɛ ni tsofa gbohii naa yɛ oblahii kɛ oblayei anɔ. Pastor Derrick Arthur, kɛ oyɛ jɛmɛ, miitao manu onaa wiemɔ fioo ko koni Pastor Jonathan atsa nɔ kɛkɛ, nifeemɔ ni yɔɔ kɛkɛ. Efeɔ mi akɛ nɛkɛ oti nɛɛ ni wɔwieɔ yɛ, ehia jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Ni tamɔ bɔ ni nsɛ otsi lɛ wɔje shishi, wɔwie babaoo kɛkɔ oblahii kɛ oblayei ahe. Ejaakɛ amɛ amɛji maŋ wɔsɛɛ, amɛ amɛji weku lɛ wɔsɛɛ, amɛ amɛji akutso mli ni wɔyɔɔ amɛ wɔsɛɛ. Shi kɛ obaakwɛ titri jogbaŋŋ, ŋmɛnɛ nɛkɛ oblahii kɛ oblayei aloo oblantai nɛɛ, wɔ titri nɔŋŋ ni wɔfiteɔ wɔhe kɛ nɛkɛ tsofa gbohii nɛɛ. Ni tamɔ bɔ ni owie lɛ, akɛ obaana oblanuu ni, aloo oblayoo ni edamɔ gɔta to, edamɔ shi nɛkɛ nɔ shi ewɔ, ebaanyɛ ewɔ tamɔ 3 hours. Aloo ebaanyɛ ewɔ tamɔ 4 hours. Pastor Derrick, ofainɛ mifo naa. Miitao ma acknowledge wɔmami ni ji. Ena akɛ Pastor Jonathan, efee ŋmlɔ waa diɛŋtsɛ. Lɛɛlɛŋ eyɛ naagba diɛŋtsɛ. Akɛ obaanyɛ okwɛ oblanuu aloo oblayoo ni eyɛ potential ni edamɔ gbɛ he ni o. Shi klɛŋklɛŋ wɔŋa wɔmami ni ji Mrs Ruby Ayi, ebafata wɔhe. Shi kome ekoŋŋ wɔmiihe lɛ awa awa atuu kɛmiiba nifeemɔ nɔ. Eji wɔmami kome ni enyɛɔ ekɛ wɔ bakpe wɔ ni mitsɔɔ ewo wɔ shi akɛ shi be fɛɛ be ni wɔbaashɛ UK nii amli lɛ, wɔhe lɛ, wɔbɛ problem. He fɛɛ ni wɔdamɔ, ebaaba wo. Nyɔŋmɔ ajɔɔ lɛ. Nyɔŋmɔ ajɔɔ lɛ. Nyɔŋmɔ ajɔɔ lɛ. Jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Pastor Derrick, ofainɛ o, yes, tamɔ bɔ ni yɔɔ, obaana oblanuu aloo oblayoo ni edamɔ gbɛ he aloo gɔta toi, ni ewɔ tamɔ ŋmlɛtswaa enyɔ aloo etɛ aloo ejwɛ, ni etsi ehe, ni obaabi akɛ, ah, akɛ nɔ ko etsɔki lɛ loo shi ni edamɔ lɛ diɛŋtsɛ ni. Lɛ diɛŋtsɛ ni, ni jeee hu ni etɔ wɔshia dãa akpɛtɛshi nɛɛ. Shi ajɛ gbɛ akpe tramadol, akɔlɔ nibii, ni ŋmɛnɛ, ŋmɛnɛ, ŋmɛnɛ po wɔtsofa, blɔfo tsofa ni ji, is it Benylin? Benylin. Cough syrup, Benylin, jio. Ritalin, kɛ, bianɛ cough syrups. No akɛfutuɔ nu. Kɛ ona oblanuu yɛ nu nɛkɛ ni efee bo akɛ ekolɛ ORS ni ekolɛ orange flavor ni ekɛfutu mli, ole akɛ kɛ ohe no nu, efeɔ mi akɛ eno yɛ ehiŋ bo ya. Obaawɔ fe 6 hours. Shi amɛ amɛnuɔ ni, ni nakai oti lɛ ni yɔɔ amɛyitso mli akɛ bianɛ kɛ onyiɛ esa ni oha he oye, esa ni ona nɔ ko ewo ola mli, ona nɔ ko awo odaaŋ ni efee bo akɛ oo bianɛ esa ni oshi gbɔmɔ ateŋ ni oya jeŋ kroko mli. Ni nɛkɛ nibii nɛɛ efite oblantai awɔsɛɛ. Ekolɛ ŋmɛnɛ bo feel akɛ onu kɛha omiishɛɛ namɔ. Shi kaimɔ akɛ wɔ kɛ onyɛ bɛ jɛmɛ aloo otsɛ bɛ jɛmɛ, bo obaaye najiaŋ. Hewɔ kɛ okɛ nɛkɛ nii nɛɛ eje shishi bianɛ ni onyɛ kɛ otsɛ bɛ dɔŋŋ, mɛni bo hu obaatsɔɔ bii kɛ onabii? Bɛ ni tsɔɔ akɛ bɛ gbɛ nɔ ni oje yɛ, aloo kpaa ni obɔi gbalamɔ, obii lɛ amɛbaatsa nakai kpaa nɔŋŋ nɔ. So miikpa fai akɛ oblantai lɛ, ni eko ni kɛbaafata he ji akɛ ŋmɛnɛ kɛ ona otee yaa nɔ, aloo kpojiemɔ, aloo nifeemɔ ko shishi, ni ona ni ahiɛ soobolo, aloo ahiɛ shitɔ dã, aloo lamuji, aloo asaa, ni abi mli jogbaŋŋ. Lɛ kɛ ole, ni ona ŋɔɔ bo ni efee bo akɛ ona soobolo ko, hewɔ mɔ ya ni manu eko lɛ, obaana akɛ ota yaa nɔ nɔŋŋ, shi owɔ ko, aloo kɛ okwɛ naa, obaa misbehave. Ni obaabi akɛ because ŋmɛnɛ nɔ fɛɛ nɔ ni most of the youth lɛ hiɛ, akɛ nibii miifutu mli, ni efite amɛwɔsɛɛ, efite gbɔmɔtso lɛ, ni efite amɛmli nii fɛɛ. Hewɔ ŋmɛnɛ eha ni gbele lɛ hu ebu agboi, ni ekolɛ jeee ni agbe gbɔmɔ ko, aloo loomɔ ko ni egbe oblantai lɛ, shi nɛkɛ nibii bibii nɛɛ lɛ hu fata he. Because kɛ wɔkwɛ the social effect ata, health wise lɛ hu eye wɔ awui. Hewɔ makpa fai akɛ wɔ oblantai lɛ, wɔnyɛ wɔyi wɔhe kɛjɛ nɛkɛ tsofai bibii bibii nɛɛ ahe, ni ebaaye ebua wɔ jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. So, naa nɔ ni mi hu manyɛ mawie fioo kɛkɔ wɔtsofa gbohii ni ŋmɛnɛ oblantai lɛ amɛkɔ efɔŋ amɛnɔ ni amɛnaa lɛ tamɔ shwɛmɔ nɔ ko lɛ, eji naagba wulu waa kɛha amɛ kɛ maŋ diɛŋtsɛ. Yoo. Sane lɛ ji, kɛ lɛɛlɛŋ no ta no wɔ. Yata odan wɛ ko ni onu nu akɛ, enu akɛ ha mɛi wɔ waa. Shi ni obaafutu tsofa ni ona, ŋmɛnɛ ebaafee bo akɛ bo ta je nɔ. Shi wɔ, obaana akɛ ogbɔ ohe naa. Ona ni, nɔ ni wɔwieɔ nɛɛ hu, jeee ni amɛleee. Amɛle. Ehewɔ, honestly, mileee nɔ ni wɔbaawie dɔŋŋ. Shi nɔ ni wɔbaawie ji akɛ, blɔfo kɛɔ nɔ ko akɛ, too much of everything is bad. Is bad. Mɛni hewɔ ni, nɔ ni osɔfo wieɔ nɛɛ minuko dã. Cough mixture. Ni akɛ nu efutu. Yeah. Eyɛ serious. Wow. Eyɛ serious. Ni ŋmɛnɛ obaana ato damɔ kpo nɔ ni ema lɛ hu efutu mli. Jeee nu pɛ. Minu eko yɛ, minu sane ko yɛ Ga. Akɛ nɛkɛ sobolo. Ni akɛja nii nɛɛ shishi nɛɛ. Asumɔɔ akɛ weed daa efutu ni. No wie bianɛ nɔ. Ole ni, mitsɔɔ akɛ osɔfo bo otswa clerical ni. Oo, beni nibii yaa lɛ, kusum gbo hewɔ, ama wo naa ŋmɛdaa fioo lɛ. Beni obaana, otɔ kɛ nyɛ ni ofee basabasa, ni owo clerical. So, just wɔbaakɛɛ mɛi akɛ, eha ni bianɛ mi kɛ mije kpo ŋmɛdaa so nɛkɛ drink nɛɛ, mihe kɛ mihe nɔ kpa akɛ. Okay. Because bianɛ people may abuse tsofaji lɛ ni wɔyɔɔ. And wɔbɛ nɔ ko ni wɔbaakɛɛ amɛ. Nɔ ni yɔɔ pɛ ni wɔbaakɛɛ amɛ ji akɛ, kɛ ofee nɔ ni afeee lɛ, onaa nɔ ni anaaa. Kɛ misane lɛ eba naagbee. Yoo, Pastor Derek, miitao wɔle, aloo wɔmiitao wɔbi akɛ shi, mɛɛ teens age ni drug abuse nɛɛ nyɛ e-infuse-ɔ into amɛ? Bianɛ, kɛ okɛ ohiŋmɛi baaŋmɛ shi jogbaŋŋ, aloo okɛ ohiŋmɛi baawo mli jogbaŋŋ. Migbe JHS naa tamɔ 2003. Ni nakai be mli, wɔgbe, wɔje school mli dani efee wɔ akɛ wɔbote je lɛ mli dani wɔbaana nibii. Shi ŋmɛnɛ, even primary 6 po, primary 5, ni kɛ ona the kind of phones ni ahiɛ, kɛ the kind of lifestyle ni amɛ-live-ɔ, obaana akɛ amɛje amɛŋlɛnɔ yatsɔ. Ni magbala wɔjwɛŋmɔ kɛya nɔ ko nɔ akɛ bei pii lɛ, technology ni wɔwieɔ he nɛɛ, ewa maŋ, ewa wɔ, ewa jeŋ jogbaŋŋ, shi eku sɛɛ fite nii babaoo. Be ni mije nɔ, wɔtoɔ Tumantu, Alikoto, Kpitingɛ, kɛ Atee, Julɔ kɛ Police, shwɛmɔi komɛi ni ehaa ni Dukɔs, ehaa ni ojwɛŋmɔ po feɔ bo akɛ gbekɛ ji bo lolo. Shi ŋmɛnɛ, at the age of 11 years, 10 years, teacher kɛɛ wɔkɛ phone aba school, aha wɔ assignment yɛ phone nɔ. Ewa amɛ moŋ yɛ nikasemɔ mli, shi nakai nɔŋŋ, because of data kɛ nibii ni ana access to internet lɛ, akɛmiikase nii shi akɛ hiŋmɛi hu miikwɛ nibii ni esaaa ni akwɛ. Ehewɔ ŋmɛnɛ diɛŋtsɛ movie lɛ ni akwɛɔ ni aŋma PG kɛ parental guidance kɛ plus 18 kɛ nakai nibii lɛ fɛɛ, it doesn't work anymore. Because gbekɛ, mɔ ni ofeel akɛ otsi ehiŋmɛi ni ekakwɛ, nibii ni ekwɛɔ yɛ phone nɔ, bo mami lɛ po onyɛŋ okwɛ. So I believe akɛ bianɛ age wise lɛ, minyɛŋ makɛɛ akɛ from this age. Shi kɛ okwɛ jogbaŋŋ, kɛ gbekɛ nyɛ ele kpoo ni ele kpaa, ni ohiŋmɛi yɛ ehe jogbaŋŋ kɛ tsɔsemɔ kpakpa, belɛ gbekɛ baaje dɛŋ. No hewɔ ni ŋmalɛ kɛɛ wɔ akɛ wɔtsɔse bii bibii lɛ yɛ gbɛ nɔ ni amɛtsɔ nɔ, ni kɛ amɛdara, amɛkaje amɛŋlɛnɔ. So age ko bɛ bianɛ ni makɛɛ akɛ wɔbaanyɛ wɔ classify akɛ nakai age lɛ mli ni drug abuse lɛ eyɛ mli waa. Because from 10 years, even 9 years po, kɛ ena cigarette ŋmɛnɛ, eta ni ekwɛ akɛ kɛ agbala mli lɛ mɛni yɔɔ mli. Shi wɔ wɔyi nɔ ebɛ nakai. Shi even the access to it po diɛŋtsɛ, it's a problem. It's a problem. Because wɔ, you know, wɔnaaa the access to this. Shi ŋmɛnɛ wɔkutsei amli wɔtsuŋ sɛɛ, ahɔɔ nɛkɛ nibii nɛɛ, cigarette, wii daa, wii toffee. Ŋmɛnɛ obaana ni anyɛ toffee kɛmiikpa shi, ebaafee bo akɛ gbekɛ yahe toffee ni lɛ hu ekɛ ekwɛ asɛɛ naa ni eye aloo nɔ ko lɛ. Be ni obaana eyahe wii ni eshɔ at the age of 10 years aloo 11 years aloo 9 years. Ehewɔ, I believe akɛ esa ni wɔha ni maŋ he bulɔ aloo mɔ onukpai amɛhiŋmɛi aya nɛkɛ nibii bibii nɛɛ amli, koni wɔnyɛ wɔkɛ secure oblahii lɛ, lɛ kɛjɛ nakai lɛ, wɔbɛ wɔsɛɛ ko ni wɔbaakɛɛ akɛ wɔbaanyɛ wɔshi wɔtsitsi yɛ he. Ejaakɛ mɛi ni baakwɛ maŋ sɛɛ, amɛji mɛi ni amɛfiteɔ amɛhe kɛ hiɛɔ. Nakai. Yeah. Akɛ oblahii kɛ oblayei amɛji wɔwɔ hewalɛ aloo maŋ hewalɛ. Ni bianɛ akɛ atsɛ nɔ ko global village. Global village. But which means ni info wiemɔ naa. Wiemɔ nɛɛ yaa nɔ. Yoo, ofainɛ yaa nɔ. Blɔfomɛi ebawa wɔ tamɔ bɔ ni owie akɛ, te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ, phone. Technology, yeah. Ebawa wɔ phone. Ewa wɔ waa, shi efee more, e cause more harm than good. Nakai nɔŋŋ blɔfo ebawa wɔ. Shi amɛ hu amɛ cause more harm than good. Mɛni hewɔ amɛtsɛɛɛ amɛmaŋ global village? Nɛgbɛ ji nakai akɛ village lɛ, te amɛnuɔ shishi tɛŋŋ? Wɔ ni amɛba, obaa refer to mɔ ko maŋ ni develop. Shi wɔ ni wɔfee wɔhe nakai. Be ni obaafo ohe yɛ nakai naabu. O get bɔ ni mitsɔɔ? What's the meaning of, ewɔ, bɛ nɔ ko tamɔ akɛ mɛi hiɛ shika ni amɛbaa invest lɛ, amɛkɛkɛ baawo village, amɛkɛwo city, akɛ amɛjɛ. They should come again. Amɛbɛ nii nɛɛ kwraa. So, wɔbaakpa fai nɛkɛ global village issue lɛ naa po ŋkwɛ wɔwie. Okay. Bɛ Pastor Jonathan, nakai onyɛ dɔ waa. Biɛ nɛɛ jeee global village ji Ghana. Atsɛ wɔ global village because of bɔ ni wɔfee wɔhe. Nakai. Wɔbaakpa onukpai afai. Be ni okpa onukpa fai, okpa gbekɛbii afai. Nakai. Wɔbaakpa amɛ fai akɛ bɔ ni wɔfeɔ wɔhe lɛ, eha ni ana wɔ yɛ gbɛ ko nɔ ni esaaa ni abaana wɔ nakai. Wɔmiikpa amɛ fai waa. This place is not a, kɛ otee Akrowa lɛ, te amɛyɔɔ tɛŋŋ yɛ jɛmɛ? Amɛyɔɔ jogbaŋŋ. Bei komɛi akɛɛ akɛ Akrowa, bɛ nɔ ko, he ko ni e-develop ko, he ko ni efeko pɔtɛɛ tamɔ maŋ tɛ aloo, how do I call the city? Maŋ. Yɛ maŋ mli. Ona, bɛ oya Akrowa kɛ nakai, kɛ akɛɛ Akrowa nyo ji bo aloo you are a villager. Efeɔ tamɔ ajɛ bo because ohiŋmɛi gbele ko. Ni wɔ moŋ ni wɔyɔɔ maŋ mli lɛ, wɔhiŋmɛi gbele ji enɛ. Kɛ ohiŋmɛi gbele, mɔ ko miitsɛ omaŋ as a global village. Aloo a global, wɔ jɔɔ mli lolo. Miikpa fai waa. Bei komɛi kɛ, osɛɛ, akɛ, Ashantimɛi wieɔ akɛ, asetena pa no, ɛma werɛfiri. Nakai. Te mikɛ bo aba Ga mli yɛ. Shi kɛ ohi shishilɛ kpakpa, ehaa ni ohiɛ kpaa. Kɛ ohi shishilɛ kpakpa ni ona lɛ sɔsɔ tsitsi daa. Ohiɛ kpaa, oye nɔ akɛ, oshia po. Wɔje tsɔsemɔ shishi yɛ shia. Mɔ fɛɛ mɔ atsɔse shia jogbaŋŋ. Nɔ ko akɛ nɛkɛ problems nɛɛ wɔnyɛɛɛ wɔfo mli lo. Shi mɔ ko kɛ mɔ ko etee gbala mli. Yoo lɛ ejo foi, nuu lɛ nyiɛ he ko. Ekɛshi gbekɛ, gbɛ nɔ ni ebaatsɔ, ni ebaada, eyatsɔ a gangster. Ona, ni survival of the fittest. Nɔ fɛɛ nɔ ni esa ni efee ni e-survive. Nakai. Ni agbɛnɛ, kɛjɛ wii, shɛlɛmɔ kɛ nɛkɛ daa bibii kɛ abuse kɛ drugs kɛ nakai nibii lɛ. Be ni obaana ekɔtu ni ekɛnyiɛ maŋ nɔ. And the problem is coming from some of us. Ni wɔnyɛɛɛ wɔteɛ gbekɛbii akɛ, jeee nɔ ni ofeɔ, bianɛ schools po ni wɔkɛ amɛ yaa, akɛ Montessori ayi mɔ. Shi school ni mitee lɛ, lɛlɛ ntsɛ ta shi JSS, wɔ fɛɛ wɔgbe JSS lɛ naa jogbaŋŋ. Abaahu bo. Ona, SS fioo ni mina mitee, efee akɛ mifee school ni mitee, mitsɛ school lɛ gbɛ. Ayi mi ahu ni, mi lɛ mitsɛ mishi school lɛ mli. Mikɛɛ yaa dɔŋŋ. Because with the slightest mistake, amɛta amɛtsɔɔ bo akɛ ogba gbɛ. Ona bɔ ni shi ŋmɛnɛ wɔŋmɛŋmɛ nibii ahe. Kɛ mɛni wɔyi nɔ, abaakɛɛ, je lɛ mli lɛ wɔya wɔhiɛ. Aŋmɛ gbekɛbii ahe ni amɛfee, they should be abreast with technology. Amɛ, ni afee tamɔ British Accra, wɔkɛ wɔwie po ebaaba. Ni amɛkɛ technology lɛ afee ekome. Ehewɔ, kɛ ota shi, obi eba call phone akɛ, "Daddy, I want to do a homework." Jeee shani. Shi agbɛnɛ ni ekɔ nii lɛ, make more sure akɛ you, obaa guide more. Ni efee nɔ ni esa ni efee lɛ. Shi tsɛmɛi komɛi kɛ nyɛmɛi komɛi, amɛsumɔɔ hejɔlɛ tsɔ. Ona, ni aŋmɛ nɔ ni esa ni akɛha gbekɛ, akɛha lɛ ŋwɛi nɔ, akwɛ po akɛ ebaaye lawui aloo eyeee lawui, baaŋmɛ. Ni nɔ ni awie, awo etoi mli agbɛnɛ baabɔi town mɔ. Kɛ town lɛ na nii ni agbɛnɛ kɛ eyɛ jɛmɛ nɔ eba call phone lɛ, kɛ eyɛ jɛmɛ nɔ, mikaiɔ shia ko ni mihi mli. Shiatsɛ, papa onukpa fioo ni ebɔle akɛ ebii baafee nakai. Shi one time ko ni etee maŋ mli efee akɛ shi nɔ ko yɛ shia. Amɛbɔle akɛ papa lɛ baaba shia mla. Shi be ni papa lɛ ba shia lɛ hu, kɛ eba, no mli efeɔ sound ko ni amɛna akɛ eba around. Shi ni eba, ni eshi ni ewɔ e-park yɛ agbo lɛ naa. Ni ebote tsu lɛ, be ni etee lɛ, ebii nɛɛ kɛ mɛi komɛi abii ni ata shi ni akɛ CD wo mli ni, mitsɔɔ akɛ bɛ nakai. Ni eya nɔ ni ona akɛ taflatsɛ Ga wiemɔ, gbɔmɔ ewo etso ŋla. Ona ni efee basaa. Ni papa nɛɛ bati nɔ. Ekɛɛ oya akɛ mɛnɛ bi aloo mɛnɛ bi etɔ amɛ line. Ewu amɛ jogbaŋŋ. Kɛjɛ no sɛɛ. Oo, mɛni ha ni obaate shi maŋkɛ, obaashi obi yɛ shia, obaaya jara nɔ, ebaatɔ bo aahu, ewɔ kɛ ona shika, aloo eyatɔ bo aahu ni ona shika, ni obi ehiɛ kpataa. Mɛni sɛɛnamɔ yɔɔ mli? Nakai. Oo, Gamɛi esa ni wɔbɛ ekoŋŋ. Fantemɛi abɛ ekoŋŋ ni Ghana, ejaakɛ Ghana jeee Gamɛi pɛ anɔ. Ghana, Fante, Ga, wɔ fɛɛ gbɔmɛi komɛi ji wɔ. Be ni wɔwo Ga ama shi lɛ, mɔ ko wɔwo Fante ama shi. Wɔkɛtsɔsemɔ ni yɔɔ Ga momo lɛ, wɔkɛtsɔse wɔbii. Ni awie wɔhe sane kpakpa. Ni blɔfomɛi akpa wɔnaa tamɔ akrowa bii ni wɔhiɛ tselɛko wɔ. Kɛ wɔloo shika wɔkɛha amɛ yɛ jɛi ni amɛye. And they are referring to us as we are global villagers. Kɛ wɔmiito wɔgbɛjianɔ jogbaŋŋ, mɔ ko baata sɛɛ ni ekɛɛ bo akɛ akrowanyo ji bo. Etsɔɔ akɛ ohiɛ gbele ko. Efee bo akɛ ohiɛ gbele. Shika atsu nii nɔ ni shika kɛ oloo baha mi ni maye. And they have control over us. Amɛnine yɛ wɔnɔ. Amɛye wɔnɔ. Ni esa ni wɔta fai ni aha wɔ nɛɛ. Kɛkɛ gbɔmɔ koto shi bɛ kpa fai kɛ nakai nibii lɛ. Nakai. Pastor Jonathan. Nipa ko yɛ nɔ ko wiemɔ. Dabi, mishiko bo, miitao mikɛ bo nɔ akɔlɔ nɔ. Ŋmɛnɛ lɛ, miitao mikɛ bo nɔ akɔlɔ nɔ. Ni ji, sane ni miitao mabi bo ji, which percentage, kɛ wɔkwɛ oblahii kɛ oblayei lɛ, quantity, aloo percentage lɛ, abɔ enyiɛ ni amɛ, kɛ okwɛ, kɛ bo okwɛ, amɛbote nɛkɛ tsofa gbohii nɛɛ mli? So far, bɛ ni minyɛko ni makpa Ghana fɛɛ. Ɛhɛɛ. Minyɛɛɛ ma apportion percentage akɛ nɛkɛ kɛ nɛkɛ. Mile akɛ wɔfeko research lɛ. Aha. But with, according to, majority of kɛ mawie aahu lɛ, matsɛ lɛ akɛ more than half. More than half. More than half. Aloo matsɛ lɛ akɛ 50-50. Aloo matsɛ lɛ akɛ 40% of the youth. Because the fact akɛ mɔ ko shɛre wui lɛ does not mean akɛ mɔ fɛɛ mɔ. Shi ni wɔta mɛi ni le ni amɛshɛreɔ, kɛ mɛi ni le ni amɛtsuɔ nii, mɛi ni tsuɔ nii fa fe mɛi ni are abusing drugs. Nakai. Shi kɛ obote the community of mɛi ni feɔ drugs, ekolɛ obote, okɛ obaafee research kɛtsɔ ŋshɔ naagbee. No matsɛ lɛ akɛ bɛ 95% of them are more into. Shi kɛ wɔkɔ lɛ Accra fɛɛ, ayɛ young guys tamɔ wɔ. Ni Nyɔŋmɔ duromɔ naa, amɛbɔ amɛhe mɔdɛŋ. Ona, ekomɛi miitsu nii. Ni mikɛ osɔfo ta shi nɛɛ, so far, eyɛ osɔfo, eyɛ Korle Bu. Ona, any opportunity ni eta shi, Nyɔŋmɔ duromɔ naa hu lɛ, he is a professional electrician. Shi ekolɛ mi nɔ jeee nakai. Shi Nyɔŋmɔ duromɔ naa, mi hu miyɛ osɔfo lɛ tamɔ bɔ ni eyɛ osɔfo lɛ nɔ. There are guys ni amɛmiitsu more than two, three works. Ayɛ yei komɛi ni taflatsɛ yɛ heshibaa mli lɛ, amɛbɔɔɔ kua tamɔ bɔ ni wɔtsɔɔ akɛ ekomɛi bɔɔ kua. Shi ale nɔ heshibaa mli kɛ mɔ ko miibo wɔ toi lɛ, it doesn't matter the percentage. Wɔha ni amɛnu shishi akɛ, kɛji amɛbaakpa nakai tsofa gbohii lɛ shɛremɔ, biɛ nɛɛ ni wɔta, mɛi komɛi baanyɛ abɔ mɔdɛŋ fe nɔ ni wɔbata shi wɔfeɔ lɛ. Mɛi komɛi baanyɛ akane nii fe bɔ ni wɔfeɔ. Musician ko ni amɛtsɛɔ lɛ That Girl, ji naa, esɛɛ nɛɛ. Naa That Girl, bɔ ni Ebony Boy, miibo e-story toi, nɔ ni ha ni ebote into drugs kɛ nibii ni enyɛɛɛ ni kɛ ena 1 minute po esa ni ejo foi yɛ shia ni eya ghetto ni eyakɔ. Ekɛɛ, I think somebody, mɔ ko abuse lɛ. Mile akɛ mɔ ko kɛ lɛ wa jio, mɔ ko rape lɛ jio. Eha ni nii lɛ dɔ lɛ aahu akɛ enaaa mɔ ko kɛ lɛ awie ni ewo lɛ ŋaa jogbaŋŋ. Hewɔ be ni agbeɔ naa, ebatsɔ drug addict ni kɛ ena one roll a day kwraa, ehe jɔɔ lɛ. Kɛta be ni mɔ ko jwɛŋ he ni amɛwie akɛ, ah, mɔ ko nɛkɛ kwraa ni Ebony jwɛŋ, Lady ko ni kɛ shikpɔŋ etee je kpo, ŋmɛɛ eyahɔ. Kwraa dani amɛya discover. Mɛni ni mikɛ bo wieɔ nɛɛ, efee fɛo kpakpa. Miwie kɛya sɛɛ, nɛkɛ movie nɛɛ, Beast of No Nation, Abraham Attah. Guy ni ehit ni Nyɔŋmɔ dromɔ naa ni, he is making waves all over the place. There was a time, ekɛ other guys ni je shishi. Shi somewhere last 2 years, mijwɛŋ last 3 years, minu akɛ one of the guys ni amɛgbe movie lɛ naa, shika ni akɛha amɛ. Akɛha amɛ ni Abraham Attah wanted lɛ esumɔɔ ni etsa school lɛ nɔ. Ewɛ, etsa school lɛ nɔ ni ekɛgbe naa ablotsiri lɛ. Shi e other colleague lɛ, lɛ nɔŋŋ lɛ, eyana lɛ jogbaŋŋ. Mibramfo naa, edamɔ Kɔkɔma, ekɛ Nwele yɛlɛ. Shi according to research, lɛ, according to research ni afee akɛ, e manager ni no mli lɛ hiɛ lɛ by then lɛ, lɛ ni eto enajiaŋ jogbaŋŋ. Jɛmɛ miwieɔ kɛbaa akɛ, some of the people ni wɔnaa, kɛji Nyɔŋmɔ efee dromɔ, ni wɔbaabɛŋkɛ ekomɛi ni wɔwa amɛ, amɛnyɛɛɛ amɛwa amɛhe. Ebaawa. Only like abo sɔfo. Yɛlɛ yɛ Kɔnkɔma. Yes. Yɛlɛ yɛ Kɔnkɔma. Kaplɛ fɛɛ ni naa asoma, e manager ye nɔ ni ebaaye. Fioo ŋgbekɛ naa lɛ, nɔ lɛ, mile akɛ, ekɛ atsɛle wi njo, mile nɔ ni pɔtɛɛ ni ekɛfee. And bianɛ wala efee basaa. Ebɛ into drugs, but management lɛ ni nyɛɛɛ ni amɛ directly. Directive ni bɛ. Info naa yi. Kɛ eko ni, I didn't get my facts right. Shi he ni eyɔɔ ni etoɔ yɛlɛ. Ona akɛ shi ni after ni agbe movie lɛ naa, ena management. No management lɛ ji mɔ ni esa ni e make sure akɛ shi obaa take the talent or the character in the right accordance. No, most of times, wɔ blame artist lɛ tsɔ. Shi wɔ blame mɔ ni ji leader ni hiɛ gbɛ nɔ. I'm not blaming the artist. Miwie sane ko kɛshi nɔ akɛ. Okay. Kɛ wɔŋmɛɛ maŋ ahe. Ona wɔŋmɛɛ bii ahe. Wɔŋmɛɛ mɛi ni shikpɔŋ esa ni wɔkula amɛ. Ni wɔkula amɛ jogbaŋŋ. Amɛnaagbee baafee wɔ fɛo. Anɔkwale. Ni mikɛɛ akɛ eko ebaashɛre aloo eshɛreee. Shi ale nɔ he ni ehiɛ ni etoɔ yɛlɛ ni mɔ ko ni ena shika dã. Ni etoɔ yɛlɛ nɛɛ. It's very easy akɛ abaa influence Kɔnkɔma. Nakai, anɔkwale. Yoo, bɛ, dani wɔbaatsa, Pastor Derek, miiba onɔ shila o. Shi Mrs Ruby Ayi kɛɛ, thank you, Nii. The topic is very huge and it need a lot of education. Tramadol is a very strong painkiller which is given to patients. People shouldn't take it with prescribe. Okay, people shouldn't take, which means kɛji a-prescribe ko bo, you shouldn't go for it. The side effect is even, the side effect lɛ baanyɛ po egbe bo po fe. Ekolɛ you've gone for prescription. Kɛji oleee nɔ akɔ, ebaanyɛ ni mli ekolɛ egbe bo. Mpa, ani, wɔha ni Mama Ruby anu shishi akɛ. Bei komɛi, ona akɛ, amɛkɔ. Ni side effect lɛ ni akɛbaagbe lɛ. Side effect lɛ moŋ naa lɛ, ehaa ni eya high. Egbele lɛ baaba sɛɛ mli. Shi bianɛ amɛmiikɔ because nɔ ni amɛbaana bianɛ hewɔ ni amɛkɔ. Mikɔ tramadol dã. There was, no mli mitso fɔ mi gbamɔ waa ni afa nɛkɛ. Ebaanyɛ mɔbɔ aahu. So at a point, painkiller bibii bibii efeɔ tamɔ kɔkɔ esa ni okɔ pii dã. Ni minyɛɛɛ nakai. Because no hu effect yɛ o kidney lɛ nɔ. So kɛ makɔ tramadol. So pharmacist ko ni mibɛŋkɛ. No mli lɛ, amɛ cease mɛi from buying. Obaahe with prescription. Shi nɔ ni feɔ mi lɛ, jeee kpaako maya hospital ni doctor kɛ nine ɔwɔ. Eha ni eha mi. And it's a nice drug. Ona, shi kɛ okɔ, eyɛ nibii hu ni ehaa ni efeɔ bo. Shi aŋmaa lɛ kɛkɛ, nakai drug aŋmaa lɛ kɛkɛ. Aŋmaa lɛ for mɔ ko ni etsɔmɔ pains mli waa. No, enyɛɔ eba. Ease of pains lɛ shi. Eba pains lɛ shi waa. Shi naa bo lɛ, oyɛ hewalɛ. Nɔ ko efeee bo. Okay, bo lɛ wɔkɔ lɛ akɛ otso fioo miigba bo ni otao okɔ. Osɔ̃ kɛmiifutu rash. Ni rash lɛ, nibii ni akpɔtɔ dani ana rash lɛ. Rash lɛ hu energy drink ni, no osɔ̃ okɔ painkiller. Ewɔ, mileee, kɛ okɛ energy drink lɛ fata painkiller lɛ, mileee nɔ ni pɔtɛɛ ni amɛmiitao amɛna, no osɔfo wie akɛ. Mikwɛ TV be ko ni. Amɔ Ga lɛ efee akɛ enu tramol ji nɛkɛ tsofa ji nɛɛ eko ni etee high. Ni eyɛ police station yɛ compound lɛ nɔ. Ni eyapɛtɛ dade ko sɛɛ, efee akɛ ŋtswele lɛ ni amɛkɔ dade lɛ ni amɔ mli ni akɛyaa ŋwɛi. Eyapɛtɛ dade lɛ ko sɛɛ. Ni nɔ ko tamɔ edodge policefoi lɛ fɛɛ. Ejɔɔmɔ ji no. Edodge ni mitsɔɔ akɛ ekpasa shi ni ekwɛ agbo lɛ naa shi ele akɛ amɔ lɛ. Ona, it's very bad. But etsɔɔ wɔ akɛ nakai nibii lɛ ni wɔkpɔtɔɔ, ekɔɔ ojwɛŋmɔ, efite jwɛŋmɔ. Eshwɛ ni obaaye sɛkɛ. Akɛ ejie ojwɛŋmɔ yɛ bo diɛŋtsɛ onɔ. Ni ejie ojwɛŋmɔ yɛ onɔ, no police ni odumɔ yɛ onaa, okɛ ododge lɛ. Wɔsɛɛ, okɛ ona gɔta, obaawu, obaajwɛŋ ni ŋshɔ. Ewɔ jeee ohiɛ kpata. Ohiɛ kpata. Oblahii, wɔmiikpa fai. Nyɔŋmɔ duromɔ naa, Yehowa nine ko ni bagbee wɔnɔ hewɔ, wɔnaaa nakai nibii. Shi wɔmiitao wɔkɛɛ amɛ akɛ, wala yɛ Kristo mli. Wala yɛ tsɔsemɔ kpakpa mli. Kɛ oyɛ mli lɛ, emli jeee wa. Shi kɛ ofo oya kɛ obaaje mli lɛ fioo, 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 fioo lɛ, Nyɔŋmɔ baanu oje mli. Ni wɔsɛɛ, amɛteŋ mɛi komɛi ni amɛbo wɔ toi bianɛ, amɛbaadamɔ he ko ni fe he ni wɔta. Pastor Jonathan, mifo naa. Mrs. Ruby Ayi kɛɛ sane nɛɛ ni wɔ-treat-ɔ, eji sane ko ni eta etsui naa waa ni ekwɛ wɔ kɛjɛ UK. Shi etɔ ni nɔ ni eŋma fɛɛ wɔ-read koni mɛi ana akɛ shi anɔkwale. Ekɛɛ the side effect even can kill. Youth should know what they are doing to their body. Ekɛɛ they can get heart problems, headache, sleepless, nerves problems. That agbɛnɛ hu ekɛɛ shi mɛni, about 70% are doing it in Ghana. Ekɛɛ when we talk about drug, it is not only tramadol, but weed, hash, cocaine, ecstasy, and more. But these youths should ask themselves where rehabs, but which means, ona akɛ shi rehabilitation centers ni yɔɔ, ejeee akɛ shi sɛkɛlɔi pɛ yaa jɛi. Shi ekolɛ kɛ otsɔ ekolɛ, taflatsɛ, oshɛreɔ wii, aloo onuɔ daa ni otɔ ni ekolɛ oyu ohe kɛjɛ mli lɛ, obaaya ni oya rehab ohe. Ni Africa, aloo Ghana maŋ muu nɛɛ, wɔ-take nakai nii lɛ very serious. Ejaakɛ wɔ institutions lɛ diɛŋtsɛ, we don't even pay regular attentions to our, mitsɔɔ, our services. At all. No kɛji kɛ Africa, aloo Ghana maŋ muu nɛɛ, oblahii kɛ amɛhe, oblahii kɛ oblayei, amɛkɛ amɛwo nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ mli ni abɛ rehab centers kɛ nɛkɛ mli nɛɛ ewaŋ. No ehia waa akɛ wɔbaayu he koni fioo, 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 wɔyu wɔhe kɛjɛ nɛkɛ nɛɛ. Pastor Derrick, miitao ni okɛ fioo atsɔ Pastor Jonathan nɔ nɔ koni wɔya wɔhiɛ. Fioo ni mikɛbaafata he ji akɛ, kɛ wɔwie about onukpai kɛ wɔhiɛnyiɛmɔ kɛ gbɛnamɔ hani wɔŋgba. Fioo makɛɛ ji nɔ ko ni esa ni wɔnyɛ wɔhiŋmɛi aya he jogbaŋŋ. Because ŋmɛnɛ, wɔyɛ Ga Mashi. Ni kɛ otee wɔ Ga Mashi lɛ teŋ, kɛ he ni oblahii kɛ oblayei lɛ tara jogbaŋŋ ni naabu aye kɛha nɛkɛ tsofa gbohii nɛɛ ashwɛmɔ aloo akɔlɔmɔ kɛ anumɔ kɛ nibii, obaana akɛ onukpa ni eye tamɔ 45 years aloo ekolɛ 50 years, mɔ ko hu tee masɛi lɛ hu ehiɛ wii ni akɛ tramadol futu rush mli ni mɛi hiɛ. Mɔ ko hu tee koo nɔ lɛ hu ehiɛ wii tɔfi lɛ aloo ekolɛ wii tii lɛ. Ni kɛ okwɛ the age difference lɛ, mɔ ko eye 10, mɔ ko eye 15 years, mɔ ko eye 22 years. Lɛ onukpa hu ni eye 55 years aloo 45 years lɛ, ekɛ nɛkɛ gbekɛbii nɛɛ tara shi ni anu nɛkɛ tsofa gbohii nɛɛ. Wɔ fioo tamɔ nɔ ko ni aya kutso mli moŋ, shi onukpa nyɛɛɛ ebo gbekɛ kpa. Onukpa nyɛɛɛ ni eka gbekɛ hiɛ. Because gbɛ ni onukpa eje lɛ, bibii lɛ lɛ hu nyiɛ sɛɛ ni aje nakai gbɛ nɔ. Wɔ fioo tamɔ nɔ ko ni aya kutso mli shi authority ko, tsɔsemɔ jogbaŋŋ ko bɛ nakai akutso lɛ mli. No wɔbaakpa fai akɛ wɔtsɛmɛi, mikaiɔ be ni migbe JHS ni efee mi akɛ miba je lɛ mli kpaako lɛ, miyɛ akutso ko mli ni ma area mli gbɛ. Ni misumɔɔɔ ni matsɛ akutso lɛ mli gbɛi. Shi one day papa ko tsu mi, ni ekɛɛ makɛɛ eha ewii abaha lɛ. Ni mishɛ jɔɔ mli lɛ, ena hɔɔ wii lɛ yɛ. Mikɛ oblanuu ko hu kpe. Ni lɛ hu efeɔ weku lɛ eko nɔŋŋ. Ni ena mi lɛ, ehe shika yɛ midɛŋ. Ni ekɛɛ makɛya kɛɛ mɔ ni tsu mi akɛ lɛ ehe shika yɛ midɛŋ. Shi kɛ ele ni etsu mi kɛba biɛ nɛɛ ekoŋŋ, ehiii aha mikɛ lɛ fɛɛ yɛ gɔŋ nɔ. Up to now, ejie mijwɛŋmɔ kɛ miya ŋshɔ naa po diɛŋtsɛ mishe gbeyei. Because efeɔ mi tamɔ kɛ mikɛ lɛ kpe lɛ, nɔ ni ebaafee mi lɛ misumɔɔɔ. Bɛ edu nɔ ko ewo mi. Edu nɔ ko ewo mi, efee moŋ. Shi ena akɛ lɛ diɛŋtsɛ nii ehiii aha lɛ. Hewɔ mɛni hewɔ po, jeee ni miba mashɛ lɛ, shi atsu mi ni miba mahe wui. Ewo mi foi kɛjɛ ŋshɔ naa kɛbata bianɛ. Anytime I see him, I just give thanks to God for his life. Mida Nyɔŋmɔ shi kɛha lɛ. Ni up to now, e-respect-ɔ mi akɛ osɔfo. He fɛɛ he ni mikɛ mi baakpe yɛ, he fɛɛ he. Ni kɛ Nyɔŋmɔ ajɔɔ lɛ waa yɛ he fɛɛ he ni eyɔɔ. So I believe akɛ nɛkɛ onukpa kɛ gbekɛ shinamɔ yɛ witso shishi kɛ tsofa gbohiiashitaramɔ mli lɛ, esa akɛ wɔkwɛɔ jogbaŋŋ. Kɛ bo onukpa kpo ofee po ni onɔ obi aloo onyɛmi bi bibioo miiba mli lɛ, bo lɛ kai, wo lɛ foi. Ejaakɛ shitamɔ ni ota, kaaga akɛ no ofite owala eta aloo eno oshɛ, nɔ ko kpakpa nyɛɛɛ ajɛ omli aba hewɔ, bo obaakɔ oblahii bibii lɛ hu ni amɛ hu amɛkɛ aba. Kɛ wɔfee nakai lɛ, wɔsɛɛ ko lɛ, bo tsɛ aloo bo nii lɛ, onii baafee mɔbɔ. Because mɔ ni baakwɛ bo lɛ, lɛ ni ofiteɔ lɛ. It's very serious. Jeee mɛi ni flikiɔ pɛ. Shi kɛ ona akɛ owala efite, ni obɔ bagbo, aloo akɛ bo ewia okpɛnɛ, ni ohiɛ miikpata, ni ona akɛ oya, ni otao oŋmɛɛ oha mɔ ko ni hiɛ ka shi lɛ, baayɛ kpɛmɔ ni. Onukpa gbonyo ji bo. Kɛ ofee nakai, onukpa gbonyo ji bo. Kɛ ogbo lɛ, yagbo gbele. Koni oblahii lɛ ni eshwɛ wɔ, wɔhi shi jogbaŋŋ, ni wɔwo maŋ wɔdamɔ shi, ni wɔwa wɔtsɛmɛi, ni amɛbɔ bla jogbaŋŋ ni amɛwa wɔ, koni wɔwa amɛ. Shi onyɛŋ okɛ wui, otsu mɔ ko bibioo ni eya wui aba bo. Jeee tsɔɔmɔ otsɔɔ lɛ. Kɛ abi bo akɛ tsu otsu lɛ, shi otsɔɔ lɛ. Ejaakɛ mɔ ni yaa ni eyaheɔ daa nɛɛ, one day ebaakwɛ nɔ ni yɔɔ, etamɔ onukpa ni daa nɛɛ atsu mi cigarette aahu. One day ni papa na akɛ atsuɔ cigarette. Ni lɛ hu eyaha, mile akɛ ole Amaugas. Eyaha lɛ warning akɛ, kɛjɛ ŋmɛnɛ sɛɛ, kɛ atsu mi cigarette ekoŋŋ lɛ, mikɛɛ lɛ akɛ, miyaa, koni nɔ ni eyɔɔ efee mi, koni eyabi lɛ sane. Okɛ atsɛ wɔ, etamɔ papa lɛ jeɔ kpo ni abaatsu ni efeɔ tamɔ oshe lɛ gbeyei hu because lɛ, eshi naa naa wɔshwɛɔ yɛ waa. Okɛ je kpo tamɔ, ba enu ayi ni amɛtamɔ abote otsumɔ akɔ shika bi ni baaba wɔ fɛɛ wɔbɛ jɛi. Because oshe lɛ gbeyei lɛ, oshe tsɛ hu gbeyei akɛ kɛ opa na bo lɛ. Wɔ mi lɛ, miheee daa da. Cigarette nɛɛ kɛ Tusker kɛ king size kɛ Embassy kɛ naa. Oo, wɔheee aahu shi. Ni nuumo lɛ na sɛɛ akɛ nɛkɛ, mikɛɛ kwɛ kɛjɛ ŋmɛnɛ sɛɛ. Wɔshi kwɛ ni mita shi nɛɛ, ni kwɛ ni wɔba biɛ nɛɛ kɛ wɔjɛ biɛ Embassy, Tusker nɛɛ, bianɛ five five, king size kɛ nakai nibii fɛɛ, bianɛ mina po eko etsɛ. Shi kwɛ be nɛɛ mitsitsi fɛɛ wo lɛ asu. Because mɔ ko tsu mi ni miyahe nɔ ko ni ehiii. Ona, ehewɔ, wɔ hu wɔfata he. Wɔ hu wɔfata he. Ni ohe nii ni ole akɛ ehiii. Kɛji ofee nɔ ko ni ehiii ni obi miiba pɛ, okpa. Wɔ agbɛnɛ mɛni hewɔ ni wɔŋmɛ gbekɛbii agbɛ ni amɛna nɔ ni esa ni amɛbaana? Ni nɔ ni osɔfo wie, ehiaa waa. Ga, kɛ atswa kuu ni ata shi, kɛfee wɔmiikpa fai, ekolɛ ni ŋmɛnɛ wɔhiɛ edɔ wɔyoo jogbaŋŋ. Shi wɔmiikpa fai esa ni wɔwie. Onukpa yawo gbekɛbii aŋaa. Shi efeɔ tamɔ mɔ ko she mɔ ko gbeyei. Bianɛ wɔnyɛɛɛ wɔwo wɔhe ŋaa. Kɛ awie nɔ, go wo yi bo ji namɔ, kɛ nakai nibii lɛ. Shi, Pastor Jonathan, mifo onaa. Eyɛ mli akɛ shi onukpa ebu shi nakai subaŋ eyɛ wɔ GaDangme asateŋ waa. Akɛ gbekɛ ebu onukpa. Ejɛ he ko ee. Ejɛ he ko, la ko kwraa bɛ ni lasu bɛ, lasu ko kwraa bɛ ni la bɛ shi. Mifo onaa. Ajɛ he ko. Abaanyɛ asa naa. Ni, kɛ wɔnyɛ wɔjɛ he ko ni wɔbashɛ biɛ. Wɔbaanyɛ wɔjɛ biɛ ni wɔshɛ he ko. Okay. Mifo onaa, ofainɛ waa kɛkɛ mi. Wɔtsɛ ko ni kwɛɔ kɛjɛ UK ni amli. Atsɛɔ lɛ Nii Ahene La. Nii Ahene La. Kɛ otee Facebook lɛ, e-form group ko yɛ Facebook ni atsɛɔ lɛ akɛ shi GaDangme Business Opportunity. Ekɛɛ ekwɛɔ wɔ waa shi moŋ lɛ, ekpa wɔ fai waa koni wɔnibii fɛɛ wɔkɛba Ga mli. Ejaakɛ blɛfo lɛ ye wɔnɔ. Ejaakɛ kɛji wiemɔ baalaaje lɛ, jeee mɔ kome mɛi enyɔ wiemɔ ni haa ni wiemɔ laajeɔ. Shi moŋ lɛ, ejɛɔ bɔ ni awieɔ wiemɔ ahaa, ni wiemɔ laajeɔ. Yeah. Ni miwie bianɛ, e-follow wɔ, ekwɛ wɔ nifeemɔ nɔ, ni eha comment komɛi. Ewɔ ekɛɛ fioo fioo faikpamɔ, fioo fioo, koni wɔnyɛ wɔyu wɔhe kɛjɛ blɔfo lɛ mli. Shi bianɛ efee tamɔ blɔfo lɛ ji nɔ ni hiɛ wɔ. Wɔbaakpa lɛ fai. Nakai. Akɛ, ekɛɛ wɔ fioo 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 lɛ. Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo. Wɔbaa down to Wɔbaa motion yɛ Ga mli jogbaŋŋ. Ona akɛ, esa ni miitao ni nuu, Nii hu ana akɛ. Atsɛɔ lɛ Nii Ahene La. Ɛhɛɛ. Nii Ahene La. Ni Nyɔŋmɔ ajɔɔ lɛ waa akɛ ewo wɔ toi nɔ. Yeah. Ejaakɛ, jeee mɔ fɛɛ mɔ ni naa mɔ ko ni kɛ egba afã, ebaana ni etsɔɔ lɛ. Aha. Wɔ main program lɛ ni wɔfeɔ, mɛni yaa nɔ. Wɔmiitao wɔtsɔ, although ni wɔmiiwie Ga, kɛ other languages baawa wɔ hu ni wɔha ni information lɛ ni wɔkɛbaa, ajie oti lɛ, because mi nɛkɛ Fantenyo ji mi. Ona, shi wɔmia wɔhiɛ ni wɔwie Ga, ejaakɛ Ga yɔɔ. Ni Ga yɔɔ pɛ, bɛ Fante egbo, Ganyo ji mi bianɛ. Shi okɛ owie aahu obaana akɛ, kɛ blɔfo lɛ ba mli lɛ, Fante baaba mli. Wɔbaakpa Nii fai akɛ, fioo fioo lɛ, wɔbaanyɛ, wɔmiitao message ko ni wɔkɛŋmɛ shi. Wɔbaanyɛ wɔyu wɔhe yɛ blɔfo lɛ shi. Fioo fioo. Ona, koni wɔha ni Ga Mashi kɛ Ga oblahii kɛ oblayei kɛ wɔmamimɛi kɛ wɔpapamɛi po, kɛ ebaafee possible lɛ, message lɛ ni wɔmiitao wɔha, message lɛ adamɔ shi. Kɛ message lɛ damɔ shi lɛ, ni Ga wo enɔ, Ga baawo enɔ fe nɔ ni wɔyɔɔ. Ona, wɔmiikpa Nii fai. Yoo. Fioo fioo. Yoo. Yeah. Shi fioo fioo lɛ, tamɔ nakai nɔŋŋ, akɛɛ fioo fioo ni mɛni, adidɔŋ kɛkpeɔ gbee toi. Nakai. Pastor Jonathan. Miitao mabi, aloo wɔmiitao wɔle akɛ shi, mɛni ji sui komɛi ni tsɔɔ tsofa gbɔi ashihilɛ yɛ oblayei kɛ oblayei agbɛ nɔ? Like symptoms, aloo mitsɔɔ signs of drug, tsofa gbɔi a-use mɔ, mitsɔɔ the signs of drug in oblahii kɛ oblayei. Like, signs, negative effect. Aha. Oh, okay. Ekolɛ mɔ ko ekɔ tsofa gbonyo, ena akɛ eye nii. Shi ekolɛ oniyeli lɛ, jeee nakai yeɔ nii. Mɔ ko miikɔ tsofa, ena akɛ shi ebɔɔ mɔdɛŋ, shi ekolɛ mɔdɛŋbɔɔ ni obɔ, eyɛ limit. Nyɔŋmɔ ebɔ nɔ fɛɛ nɔ kɛ egbɛ. Nakai nɔŋŋ ekɛɛ eha wɔ egbɛ. Beni wɔbaa use lɛ, nakai ni mɛni. Aha. No, miitao mabi akɛ shi, mɛni ji the signs of, aloo mitsɔɔ sui komɛi ni kɛ mɔ ko miikɔ tsofa obaana yɛ mli. Yɛ oblahii kɛ oblayei. Oh, ekomɛi ni wɔwie he lɛ. Odaŋ oshɛŋ he ko, ni obaana akɛ owala efite. Mɔ ko ni efeɔ nakai lɛ, enyɛɛɛ ehiɛ he fine. Onyɛɛɛ ohiɛ ojogbaŋŋ ni bulɛ po abɔ oyi. Nakai. Ona, shi ni wɔta, taflatsɛ, mikɛɛ akɛ wɔyɛ shika babaoo yɛ shia. Ekolɛ kɛ owole wɔ tsura tsura shi lɛ, kɛ ona ekolɛ 20 cedi aloo 50 cedi. Shi hesaamɔ, Nyɔŋmɔ duromɔ naa, kɛ Nyɔŋmɔ gbeyeishemɔ naa, hesaamɔ po ni gbɔmɔ baahiɛ, ehaa bulɛ po bɔ oyi. Shi kɛ okɛ tsofa, otswa nakai tsofa kɛshwie ohiŋmɛi nɔ, aloo okɛwo ogbɔmɔtso mli lɛ, nɔ ni kulɛ atale fɛfɛo ni kulɛ kɛ ona ni owo lɛ, ebaaha ni mɔ ko po ana bo ni akɛ owula nɛɛ bu lɛ. Onyɛɛɛ o-dress nakai. Mile akɛ tsofa, aŋma nɔ ko akɛ kɛ okɔ tsofa onyɛɛɛ o-dress jogbaŋŋ. Shi there is no way kɛ owo po ni otale lɛ yɛ fine lɛ, be ni je baana owo lɛ muji. Nakai yɔɔ. Ayɛ signs lɛ babaoo. Kɛ okɔ tsofa, onɔ efee mɔ ko. Hewɔ kɛ mɔ fɛɛ mɔ wieɔ puɛpuɛ, owieɔ basabasa. Ni kɛ oyɛ area mli ni owieɔ basabasa, aloo owieɔ puɛpuɛ, wɔsɛɛ kɛ nɔ ko hiaa bo lɛ, mɔ ko nyɛɛɛ ewa bo. Ejaakɛ obuuu mɔ. Ona bɔ ni mitsɔɔ. Ehaa ni, like, onɔ etamɔ bo ota mɔ fɛɛ mɔ nɔ. Obuuu mɔ ko mɔ ko. Hewɔ kɛ bo hu ayoo osane. Ejaakɛ mɔ fɛɛ mɔ ni baafee okɛ lɛ baanɔ. Bɛ bo ji bo. Nakai. Shi obaana akɛ ojwɛŋ nɔ yɛ tsitsi, shi asumɔɔ bɛ tsitsi kwraa. Ayɛ so many of the signs. Onyɛɛɛ obua shika naa. Mikwɛ UTV program ko ni amɛfee, man ko ni ona akɛ, ekɛɛ no mli lɛ judiciary lɛ, amɛ computers lɛ, ehiɛ amɛ, mile akɛ network aloo nɔ ko. Shi lɛ ehiɛ amɛ judiciary. Shi nɛkɛ eyawo drugs mli lɛ hewɔ, enibii kɛ shia po ni ema, Ehɔɔ nibii yɛ tsu lɛ mli, mɔ e-marry. Shi kɛ eyɛ jɛmɛ hu tu ekɛɛ, kɛ ayɛ jɛmɛ tamɔ akwɛ TV nɔ, be ni obaana nɔ. Eyɛ style ko ni ekɛnyɔ remote lɛ nɔ bɛ TV lɛ gbo. Ekɛ lɛ diɛŋtsɛ ekɛɛ wife akɛ, ah, TV nɛɛ efite. Mikɛya repairs. Kɛ TV lɛ tee ebaaa. Kɛ ewo enɛ, eyɛ jɛmɛ nɔ, be ni obaana, efee cylinder nɔ ko, kɛ ewo kɛtee lɛ, ebaaa. Ehɔɔ etsu mli nibii fɛɛ, mɔ shi afata he. Ni mikɛ bo yɔɔ nɛɛ eyɛ prison. Mile akɛ nɛkɛ crime check bii nɛɛ, amɛya-pay nɔ ko ni amɛjie lɛ jio. Ni eta shi ni efo, ni ekpɛ eŋa fai. Because ekɛ ehe yawo tsofa gbonyo feemɔ. Nakai tsofa gbonyo feemɔ, one of the signs ji akɛ, ehaa ni po, ona, onyɛŋ otsɔɔ wula. Onyɛŋ obɔ bla. Onyɛŋ, although kɛ okɛɛ obaabote gbala mli, onyɛŋ obote gbala mli, obaanyɛ ofee jɔli. Ejaakɛ bo gbala lɛ, efeɔ tamɔ responsibilities tɛ matsɛ lɛ Ga mli tɛŋŋ. Gbala, ojogbaŋŋ, ekɛ responsibilities yɛ. Shi girlfriend, boyfriend responsibilities bɛ mli. Nakai. Ehewɔ ekolɛ obaanyɛ ofee girlfriend, boyfriend. Shi onyɛŋ obɔ bla yɛ gbalashihilɛ mli. Okay. Etsiɔ gbɔmɔ adesa anunyam, ekɛ Yehowa tsa teŋ, aloo ekɛ Yehowa tsa kpaa, eflɔ mli. Ejaakɛ onyɛŋ ofee drugs, ni ona Nyɔŋmɔ anunyam ojogbaŋŋ. Ona bɔ ni etsɔɔ. Kɛ nibii komɛi, kɛ nii nɛɛ, ehɔɔ, enyɛɛɛ eha ni oji nuu aloo yoo ni you are resolute, like oma shi. Tamɔ oma shi radio yɔɔ nɛɛ. Onyɛŋ oma shi. Daa nɛɛ otsɔ alɔgɔ. Daa nɛɛ onyiɛ saji. Daa nɛɛ onyiɛ ona police saji. Daa nɛɛ onyiɛ court. Daa nɛɛ onyiɛ because ni oya ghetto ni oba, police baamɔ bo. Ona, ni wɔya ghetto nɛɛ, mikɛ osɔfo kɛ wɔjɛ biɛ, eŋa mɛi lɛ shia, miyɛ sure akɛ be ni wɔbaakpa, ebaakɛɛ, ebaaŋa eŋa yɛ oma shi lɛ nɔ, dani ebaaya shia. Ni ekɛ ehe yawo tsofa mli hewɔ, kɛ ejɛ biɛ, eyakɛɛ eŋa sɛɛ. Eŋa ji tsofa wulu ni Yehowa kɛke lɛ. Kpaako mimɛ nakai tsofa ko. Ona, hewɔ, wɔbɛ deka fɔ nibii komɛi. Ni Nyɔŋmɔ dromɔ naa, kɛ awo osɔfo, papa osɔfo aloo mi po, ni awo mɔ ko ni kɛ ehe wo tsofa mli ojogbaŋŋ, ŋmɛnɛ, ekolɛ ŋmɛnɛ kpaako ekɛ ehe bote tsofa mli. Wɔkwɛ wɔsɛɛ. Enyɛŋ oha ni oshi, onyɛŋ oshi, because daa nɛɛ tsofa yɔɔ mli. Papa ko ni wɔsɔleɔ lɛ, mile akɛ matsɛ lɛ akɛ mibinuu aloo misɔlemɔnyo aloo papa ko, Mister Tete. Mitsɛ osɔfo, ni wɔtee cardio, ni wɔsɔle wɔha lɛ. Ni mɛi, eda, eye, Mister Tete baana, kɛ ena 60 plus lɛ, bɛ ebaana early 60s. Ni the last time ni mina lɛ, miho park ko nɔ ni ebɔle akɛ matsɔ jɛi. Shi be ni mitee lɛ, ehiɛ wui lɛ yɛ abɛku, ni ehiɛ Guinness lɛ yɛ e right. Ni mikɛɛ oo, ni ebɔi sɔlemɔ baahi yɛ wɔ. Miwie, shi mawie at the right time. Etsɛ etsɔ ni eba bɛ hewalɛ. Shi ni etee hospital lɛ ni a-scan lɛ, amɛna akɛ tsofa gbonyo lɛ ni enuɔ hewɔ, asoma wui lɛ ni ejwɛ ni enuɔ hewɔ, etsulɔ, etsui lɛ fɛɛ fee bui. Pastor Jonathan, info naa. Mrs Ruby Ayi kɛɛ mɛɛ be. Because etao ni wɔfee nɔ fɛɛ nɔ factual. Anɔkwale faŋŋ. Ejaakɛ ni wɔshɛ sane ni mɛi ni jɛ wɔsɛɛ ni wɔmiiba, wɔnyɛ wɔwo lɛ amɛtoi nɔ nibii. Ebi ba akɛ shi sane lɛ nɔ gba mɛɛ be. Mɛɛ be ni e-happen. That was last year. Was it last year? Mɔ ni mikɛ bo wieɔ, ni wɔsɔle wɔha lɛ ata. Nyɔŋmɔ dromɔ ni ba enɔ hewɔ egbo. Because no mli ejwɛ ni ebaagbo. Ni mikɛ bo wieɔ nɛɛ, mɔ yɛ he ni wɔfeɔ sɔlemɔ yɛ, ebaa sɔlemɔ every Sunday. Ni mikɛ bo wieɔ. Kɛ Mrs Ruby baasumɔ, kɛ Mrs Ruby baasumɔ, wɔkɛ mɔ baaba sɔlemɔ. Wɔkɛ mɔ baaba oma shi lɛ nɔ, koni lɛ diɛŋtsɛ ebaye odase yɛ biɛ. Yoo, shi tamɔ nakai nɔ, mɛɛ be tsakemɔ baaba? Ona akɛ, no mli Yesu wie sane ko akɛ. No mli ni osɔfo ba mli, miitao mawie nɔ, shi mihiɛ kpa nɔ. Yesu wie nɔ ko akɛ, mɔ ni bɛ hewalɛ, kɛta be ni ebaana akɛ ebɛ hewalɛ, enaaa helatsamɔ. Ona, although ni aha wɔ datrɛ foi. Shi kɛta be ni obaana akɛ ogbɔmɔtso efee bo faŋŋ lɛ, onaaa tsamɔ kɔkɔɔkɔ. Mɔ ni shɛreɔ wui, aloo mɔ ni ebote tsofa gbohii amli lɛ, kɛta be ni lɛ diɛŋtsɛ baata shi ni ekɛɛ ebo ŋaawoo nɛɛ ni wɔbata o machine nɔ ni wɔkɛha, ni ebaabo toi ni ebaana akɛ, ei, kɛ nɛkɛ ayɔɔ lɛ, bɛ ni mitsɔɔ jeee nakai ni, miitao wamɔ ni mɔ ko baawa lɛ, ebaahi mli kɛta naanɔ. Okay. Pastor Derrick, wɔnyɛŋ wɔfee wɔnifeemɔ fɛɛ, aloo wɔnyɛŋ wɔhi shi ni wɔbaakɛɛ wɔbaajie Nuŋtsɔ kɛjɛ mli. Kɛ okwɛ Psalm 1 kɛmiiba, ekɛɛ, "Don't sit in the council of," ofainɛ, Psalm. Daabi, ofainɛ mikɛɛ Psalms. Ekɛɛ, "Don't sit in the council of wicked men," ekɛɛ mockers. Ekomɛi ekɛɛ sinners. Fɛɛ fata he. Obaanyɛ ota awuiyelɔi ateŋ. Ni ekolɛ jeee awuiyeli okaseɔ. Obaanyɛ ohi mɛi ni amɛŋmɔɔ mɛi ni Ofainɛ ni wɔfee Bible student hewɔ, sani ekɛɛ akɛ don't sit. Ekɛɛ, shi ofainɛ obaanyɛ oba mli jogbaŋŋ. Ekɛɛ blessed. Ajɔɔ. Ajɔɔ mɔ ni taa. Okay. Okɛ osumɔɔ ni ajɔɔ bo loo ota loo mɔ yaata jɛi. Ekɛɛ akɛ kaata jɛi. Jɛmɛ kɛ ata nibii enyɔ akɔ. Ajɔɔ mɔ ni taa jɛi. Mpa, onye, Ga ni ona. Yeah. Yehowa ajɔɔ bo waa. Lala wolo lɛ yitso 1, mlijaa ni ji 1 lɛ. Ekɛɛ ajɔɔ mɛi ni booo mɛi fɔji aŋaawoo toi. Ajɔɔ mɛi ni booo mɛi fɔji aŋaa. Ojɔɔmɔ ni yɔɔ mli ji akɛ Nyɔŋmɔ baajɛ ŋwɛi ni ebatsɔ nuu ashwie oteŋ. Shi ojɔɔmɔ ni yɔɔ mli ji akɛ okɛ ohe wo nɔ ni baaha ni agbɛnɛ at the end of the day, owala baafee basaa kpɔtɔɔ. No ji jɔɔmɔ ni wɔta mli ŋmɛnɛ, ni wɔbakpe shi yɛ machine nɔ, ni wɔ dress fine, ni miba nɛɛ, mami ko kɛɛ, ni mishɛ shi naa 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 ji naa, ah, oblanuu nɛɛ, minako lɛ dã, ni mijie mifa yɛ. Ewo so njo ekɛɛ, still minako bo dã, ni miwie yɛ mitsui mli akɛ ona mi daa. Shi miye fine. Kɛji, kɛ miba pɛtɔ shi ni, ima store fɛɛ ko yɛ jɛi. Eko bɛ. No nyɛbaayoo mi. Shi daa ni wɔba biɛ Nyɔŋmɔ duromɔ, ni wɔbo maŋ ŋaa, ni agbonyo toi, wɔjɔɔ wɔ. No wɔkɛbaa daa, mpa. Kɛ ni amɛkɛ eshafeelɔi ebɔɔɔ. Ajɔɔ mɛi ni kɛ eshafeelɔi ebɔɔ. Ni wɔwie akɛ mɛi ni feɔ nakai eshafeelɔi ni. Okɔ kɛ amɛ ebɔɔɔ, ojɔɔmɔ ni yɔɔ mli ji akɛ otamɔɔɔ amɛ. Daa be fɛɛ be lɛ, tsɛnsi baatamɔ naanɔ. Kɛ nakai kɛ nakai hu bɔ. Shi naanɔ nyɛŋ tamɔ tsɛnsi. Tsɛnsi tamɔ naanɔ tsɔɔ akɛ. Tsɛnsi naanɔ naakpa abu naa. Ona, ewɔ nɔ kɛ wii shalelɔi hiɛ. You, kɛ okwɛ naa yɛ, you end up becoming one of the, obaagbe naa ni nakai. Shi, Pastor Jonathan, mifo naa. Jeee akɛ mifo wiemɔ nɔ. Aloo osɔfo agbe. You are being specific on one thing, wii. Ona akɛ, mihi Korle Gonno. Majority of guys ni wɔkɛje shishi yɛ Korle Gonno, wii ni naa kɛfite amɛ waa. Kɛ mimale osɔfo baanyɛ e-confirm. Shi kɛ mabi yɛ bo jɛmɛ nɔ, ani wii ji tsofa gbonyo ni enyɛɔ efiteɔ mɔ yaa? Aloo bianɛ no etsɔ alternative? Tamɔ, mina ŋkwɛ, nyɛbaa ni wɔkɛ papa nɛɛ aba shikpɔŋ next week makpa lɛ fai ni mikɛ lɛ aba biɛ. Gbɛ ka. Nuu onukpa, osɔfo lɛ lɛ. Koni lɛ diɛŋtsɛ ebawie nɔ ni ena yɛ wii shɛlemɔ mli. Ekɛɛ ni etee hospital lɛ ni a-scan lɛ. Amɛkɛɛ lɛ akɛ, etsui lɛ fɛɛ fɛɛ bui. Ni honestly, enyinɔkamɔ eba shi. No mli e-feel akɛ egbo. Ni mikɛ osɔfo kɛ niimɛi tsui nɔ. Ni wɔsɔle wɔha lɛ. Ni mikɛ bo wieɔ, Thursday nyɛ, ŋmɛnɛ Friday, nyɛ, Soo lɛ, wɔfee nyɛ akpe. And enyiɛmɔ mli po bɛ fine. Shi enyiɛɔ kɛjɛɔ shia kɛbaa sɔlemɔtsu lɛ naa. Mɛni ena yɛ mli hewɔ ekpa, ekɛɛ ehe akɛ, ni mije shishi, mina akɛ ewa mi. Nɔ ni asha ni mina nɛɛ, ni mije shishi lɛ makpa. Ona akɛ eta shia ni ebaakpa, shi ekɛ ehe hu bawo asafo shishi. Koni awa lɛ fiofio, ŋaawoo fiofio, sɔlemɔ fiofio. Mile papa ko, Uncle Seth. Lɛ ni eshi amɛteŋ, amɛkɛɛ, ebakɛɛ mi akɛ amɛkɛɛ oo, mɛnɛ wɔha lɛ 6 months, mɛnɛ wɔha lɛ 3 months, ebaabɛ ekoŋŋ. Bɛ etsɔɔ akɛ nii lɛ kɛ oje mli lɛ egbala mɔ. Shi kɛ oje mli lɛ kɛ oyawo nine ko ni shishi tsii. Ni mɛni ji nakai nine lɛ? Oo, no hewɔ osɔfo yɔɔ jɛi, Nyɔŋmɔ ejɛ ŋwɛi ni ebaaba. Osɔfo yɛ jɛi, onukpai ni amɛhiɛ ka shi, bei komɛi shia onukpai ni ebaawo bo ŋaa akɛ, nii nɛɛ baagbe bo. Bei komɛi ni wɔba o machine lɛ nɔ, nine wulu. Ni kɛ okɛ radio fee onaanyo, ni ofee akɛ obaabo machine lɛ, nɛkɛ mini program lɛ, at least obaakɔ wu ko yɛ mli, ni ebaawa bo. Ejaakɛ osɔfo bata biɛ nɛɛ, ewie babaoo, nɔ ni ekaneɔ nɛɛ kɛ, ajɔɔ mɛi ni booo mɛi ni woɔ maŋ agbonyo toi, ajɔɔ mɛi ni efeee nɛkɛ, ajɔɔ mɛi ni efeee nɛkɛ. Hewɔ nɔ jɛ mli pɛ, baajɔɔ bo. Shi ojɔɔmɔ baatsa nɔ, kɛji okɛ ohe bo nɛkɛ niji nɛɛ ni wɔtsɔɔ, niji wului nɛɛ, ni baanyɛ emɔ mli ni esustain bo lɛ, kɛ okɛ ohe baawo amɛshishi lɛ, bɛ ojɔɔmɔ bɛ naanɔ. Enaa baa naagbee da. Nakai. Pastor Derrick, Pastor Jonathan wie nɔ ko, miitao okɛ nɔ ko atsɔ naa. Shi miitao mabi nɔ ko. Okay. Akɛɛ train up a child in the way he should go, and when he is old, he or she will not depart from it. Proverbs 22:6. Te ofeɔ tɛŋŋ orelate nɛkɛ wiemɔ nɛɛ to? Nɔ ni Pastor Efeɔ mi akɛ tamɔ bɔ ni miwie kɛba mli yɛ teŋgbɛ he ko lɛ. Akɛ bei pii lɛ, obaaya nɛkɛ tsofa gbohii ashitamɔ he nɛɛ aloo ashwɛmɔ he nɛɛ, ni obaaya jɛmɛ, onukpa kɛ gbekɛ ni ji ebitupɛŋfonyo ta shi ni, be ni ehiɛ eko lɛ, ebitupɛŋfonyo hu hiɛ eko. Ni Abaa wolo lɛ, yitso ni ji 22, mlija ni ji 6, kɛɛ wɔ akɛ tsɔsemɔ obi lɛ yɛ gbɛ nɔ ni etsɔ, bɔ ni afee ni kɛji eda, ekaje nakai gbɛ lɛ nɔ. Tsɔɔ akɛ, kɛjɛ gbi ni gbekɛ hiɛ baabɔi famɔ, ni ebaana akɛ enɛ kɛ enɛ naa feɔ yɛ ŋkutso mli, esa ni bo fɔlɔ, okɛɛ lɛ akɛ, amɛmiifee enɛ moŋ, shi jeee nii kpakpa ni. Anu daa yɛ akutso lɛ mli ni wɔyɔɔ. Shi kaanu daa, ejaakɛ enɛ kɛ enɛ ni efeɔ mɔ. Ashɛle wui yɛ akutso nɛɛ mli. Akɛ tsofai futu, nibii niyenii kɛ nii ni anunui, no etsɔɔɔ akɛ ni afee wɔ bɛ nii kpakpa ni. Tsɔɔmɔ lɛ gbɛ kpakpa kɛ eyitso awo Nyɔŋmɔ jamɔ mli. Kɛ akutso amɛ aloo nyɛshia, Muslim ni yɔɔ jɛmɛ aloo Islamic religion lɛ, kɛ eyitso awo mli. Kɛ Kristofoi ashia, kɛ eyitso awo Nyɔŋmɔ jamɔ mli. Ni ele akɛ je lɛ mli, anyiɛ je lɛ mli kɛkɛ. Ni yɛ edalɛ mli lɛ, obaana akɛ ekɛ mɛi komɛi je nɔ yɛ akutso lɛ mli moŋ. Shi obaana akɛ srɔto baaba amɛ enyɔ amɛteŋ. No ji tsɔsemɔ ni ŋmalɛ kɛɔ wɔ akɛ wɔtsɔse wɔbii lɛ, bɔ ni afee ni kɛji amɛdara, amɛkaje nakai. Ni tsɔɔ akɛ esa ni wɔtsɔɔ amɛ gbɛ kpakpa. Ejaakɛ gbɛ komɛi yɛ ni eja yɛ gbɔmɔ adesa hiɛ. Taakɛ ŋmalɛ nɔ kɛɛ wɔ. Shi enaagbee lɛ, hewɔ ŋmɛnɛ kɛ oblanuu yɛ Benylin ni ekɛmiifutu enibii, aloo enyiɛ tramadol ni eklɔ, ni ekolɛ enyɛ ewole blocks ejwɛ, blocks enumɔ, efeɔ lɛ akɛ ŋmɛnɛ ekpaa mli esɛɛ yɛ hewalɛ fe mɔ fɛɛ mɔ. Ebaanyɛ eye etsɛ po. Shi kaimɔ akɛ enaagbee lɛ, no ji sane lɛ, enaagbee lɛ, gbele ni ekɛ mɔ yaa kpatamɔ mli. Hewɔ kɛ ŋmɛnɛ okɛɛ obi lɛ enɛ, ni ena akɛ afee lɛ, kɛ eyasɛɛ naa pɛ, ni ena akɛ nɛkɛ henumɔ yɔɔ, be ni obaana efee feemɔ ni po ni tsɔɔ lɛ feemɔ. Nakai. Yeah. Pastor Derrick Arthur kɛ Pastor Jonathan Kofi, wɔkɛ wɔnifeemɔ baawa biɛ. Shi miitao wɔkwɛ nɔ ko dani wɔkɛ nifeemɔ aba naagbee. Next week lɛ, ni ji ŋmɛnɛ otsi wɔbaatsa nɔ. Miitao male nɔ ko. Mrs Ruby Ayi kɛɛ, there are two types of drug users. Ekɛɛ recreational users and addicts. Ekɛɛ recreational are people who does it for relaxing and ekɛɛ recreational people are those who does it for relaxing. Ni addict lɛ ji mɛi ni amɛfeɔ lɛ daa kɛ daa kɛ daa kɛ daa. So between the two, is there any good in it? Tamɔ bɔ ni egbla mli kɛ, kɛ okɔ nɔ ko tamɔ wii lɛ. Ɛhɛɛ. Amɛyɛ, I'm on the wii because efee tamɔ mifee familiar with the word. Ayɛ other drugs. Shi kɛ okɔ wii lɛ, ayɛ medicinal benefits. Ona ni tsofai ni yɔɔ mli ni enyɛɔ ewaa gbɔmɔtso lɛ. Shi tamɔ bɔ ni wɔkɛɛ, kɛji odi phone sɛɛ akɛ phone ehi, hewɔ miidi sɛɛ nakai nɔŋŋ. Ona akɛ wɔje shishi wɔwie nɔ ko akɛ, ni phone ba wɔna akɛ ni gbonyo ni. Shi be ni wɔgbeɔ naa, efee gbɔmɔ esha than the good. You can be recreational, bɛ mɔ ko yɛ ni enuɔ daa, shi enuɔ kɛyeɔ nii. Okay. Mɔ ko yɛ ni enuɔ daa, shi enuuu ni ebaatɔ. Eyɛ mli aahu lɛ, wɔtsɛmɛi, wɔpapa mɔ onukpai lɛ, eyɛ mli aahu kɛ esɛɛ naa, dani ebaanu po lɛ, ewo lazy chair ama shi bɛ jɛi eka. Shi wɔmiiwie more on mɛi ni kɛ amɛnu lɛ, bei komɛi, e-influence bo ni ofeɔ nibii gbohii. Okay. Ona ni esaaa ni obaafee, bei komɛi kɛ daa otswa credit ashwie ohiŋmɛi nɔ nakai lɛ, ona ni onu daa nakai lɛ. Bei komɛi kɛ owie lɛ, obaanyɛ odamɔ shi kwraa ni ojɛ mɔ ko. Kɛ je tsɛre bo ni akɛɛ bo akɛ ojɛ mɛnɛ, obaakɛɛ oleee eko. So why, mɛni hewɔ esa ni ofee nakai? Ona, tamɔ bɔ ni osɔfo wieɔ, jeee wui lɛ pɛ, jeee daa pɛ. Nibii lɛ ni wɔfutuɔ. Nibii lɛ ni wɔfutuɔ. Pastor Jonathan. Nibii lɛ ni wɔfutuɔ. Ofainɛ shi ba, biɛ fɛɛ bɛ shi. Yoo. Nɛkɛ nii nɛɛ topic nɛɛ esa ni wɔkwɛ lɛ jogbaŋŋ, drugs, eji nɔ ko ni esa ni wɔkwɛ jogbaŋŋ. He ni ekɛba wo lɛ, recreational and nii nɛɛ, esa ni wɔ strike difference lɛ. Aha. Hewɔ kɛ Nyɔŋmɔ sumɔ ŋmɛnɛ otsi lɛ, wɔbaatsa nɔ biɛ fɛɛ bɛ. Wɔ miitao ni okɛ naagbee wiemɔ afata nɔ nɔ. Oo, mi naagbee wiemɔ lɛ, we are charging the youth. Akɛ, beni mi lɛ daa nɛɛ mawie, beni wɔtara shi yɛ biɛ, some of them are better than us. Hewɔ kɛ amɛwo amɛhe jogbaŋŋ kɛ machine, Ga baama shi, amɛshia baama shi, ni amɛbaanyɛ amɛfee more than what we are doing. Miiŋa mi diɛŋtsɛ, mi sweetie pie, Auntie Joycelyn, Yehowa ajɔɔ lɛ, kɛ Auntie Abio, mi diɛŋtsɛ mami. Okay. Yehowa ajɔɔ amɛ fɛɛ, kɛ misɔlemɔbii fɛɛ. Okay. Pastor Derrick, miitao ni owie fioo about, kɛtsɔ nɔ ni wɔmami ni ji Mrs Ruby awie, kɛ recreational and addict. Miitao owie fioo kɛkɔ he koni ŋmɛnɛ otsi kɛ wɔba, wɔbaakwɛ bɔ ni, ni ji tsofa gbohii lɛ, egbaa wɔnaa kɛha maŋ nɔyaa. Hewɔ miitao owie nɔ ko fioo kɛkɔ Mrs Ruby Ayi wiemɔ he koni. Okay. Kɛ mawie fioo kɛkɔ nɔ ni wɔmami lɛ wie lɛ aloo ebi lɛ he lɛ. Kɛ wɔkɔ srɔtoi enyɔ. Tsofa diɛŋtsɛ kɛ okwɛ egbɛi jogbaŋŋ, drug abuse. Tsofa ni akɛ a-use lɛ bɔ ni esa ni a-use lɛ, eyafeɔ abuse. Tamɔ bɔ ni wɔyɛ child abuse lɛ. Aha. Nakai nɔŋŋ tsofa, jeee ni gbonyo ni. Esɛɛnamɔ yɛ. Ni no ji nɔ ni recreational bii lɛ, no esɛɛnamɔ ni amɛnaa. Okay. Shi addict bii lɛ, mɛi ni ebafee tamɔ kɛ amɛna, amɛnyɛɛɛ amɛwo nɔ ko amɛfee. Bɛ amɛbatsɔ nyɔɔŋ kɛha tsofa. Amɛbatsɔ nyɔɔŋ kɛha tsofa. Hewɔ nɔ ni tsofa baakɛɛ lɛ akɛ efee lɛ, no efeɔ. Nakai. Hewɔ srɔtoi enyɔ yɛ mli. Nakai. Because recreational bii amɛna akɛmiitsa amɛ. Ɛhɛɛ. Shi addict bii lɛ, mɛi ni amɛbatsɔmɔ nyɔɔŋ moŋ eha tsofa, tsofa moŋ fite amɛ. Ejaakɛ kɛ akɛɛ kɔ enyɔ, ekɔ ekpaa kɛ kpawo. Nakai. Hewɔ no ji srɔtoi ni yɔɔ enyɔ teŋ ni esa ni wɔkwɛ lɛ jogbaŋŋ. Ni makpa fai hu akɛ, wiemɔ fioo ni kɛbafata he ji, nɛgbɛ amɛnaa nakai tsofa lɛ yɛ wɔ pharmacies lɛ hu, esa ni agbɛnɛ wɔmaŋ onukpai wɔhiŋmɛi aya jɛi. Drug stores lɛ, chemical shops lɛ, esa ni wɔhiŋmɛi aya jɛi. Because amɛ kɛ amɛtee ahɔɔ aha amɛ. Nakai bianɛ amɛ po amɛyeɔ jara wa fe. Amɛyeɔ jara fe mɛi ni baayeɔ para kɛ chloroquine kɛ nibii lɛ. Hewɔ esa ni wɔkwɛ jɛmɛ lɛ hu ni kɛ onyiɛ prescription lɛ, aloo aŋmako wolo ahako bo akɛ yaa ni oyaye tsofa nɛɛ, esa akɛ kɛ amɛba, anyɛ awo amɛ foi ni amɛku amɛsɛɛ. Yoo. No mli be ko esa ni CID fo a-disguise amɛ ni amɛya check. Yeah. Ɛhɛɛ, koni amɛna akɛ ohɔɔ aloo ohɔɔ. Wɔna he ni wɔkɛ bo baawo yɛ Ga Mashie mli. Kɛ abaafee bo alɔgɔ jio, obaaba o mashie nɔ jio, koni wɔkwɛ. Pastor Jehovah, nɔ ko naagbee wiemɔ. Naagbee wiemɔ ji, kɛ Nyɔŋmɔ sumɔ, Hɔgbaa ni baa nɛɛ, wɔsɔfo onukpa ni ji Reverend Abel Nesbitt Banafo, ni ji Fire Camp asafo lɛ fɛɛ onukpa ni ka naa ni ji wɔtsɛ, eye efɔmɔ gbijurɔ, ni wɔha lɛ afi oo afi, aloo wɔha lɛ miishɛɛ fɔmɔ gbijurɔ ni ji the happy birthday. Wɔkɛɛ Nyɔŋmɔ ajɔɔ lɛ kɛha nitsumɔ kpakpa ni etsuɔ yɛ Nuŋtsɔ maŋtsɛyeli lɛ mli, kɛha susuma kpɔmɔ kɛ bii tsɔsemɔ. Nakai nɔŋŋ maŋa Fire Camp Korle Gonno branch bii fɛɛ, kɛ mi diɛŋtsɛ mihefatalɔ, Mrs Rebecca Arthur, Nyɔŋmɔ ajɔɔ lɛ akɛ daa nɛɛ eyɛ jɛmɛ kɛha mi, and she has been a wonderful mother. Ŋkɛɛ bo akɛ baaŋa lɛ. Nyɔŋmɔ ajɔɔ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ misuɔlɔi kɛ wɔkwɛlɔi fɛɛ. No ŋa mi. Amen. Mrs Ruby Ayi kɛɛ, nɛkɛ tsofa nɛɛ fɛɛ ni anaa nɛɛ, anaa kɛjɛɔ drug dealers aŋɔɔ, ni ji black market. Atsɔɔ gbɛ kpakpa nɔ kɛnaa, ejaakɛ kɛ otee doctorfonyo nɔ tamɔ bɔ ni Pastor Derrick Arthur yɔɔ Korle Bu lɛ mli nɛkɛ. Mikpa shishi akɛ shi mɔ ko kɛ baanyɛ ete shi eba. Ni ekɛɛ akɛ eba pharmacy yɛ Korle Bu lɛ mli. Ehiɛ tsofa ni aha lɛ ni, taflatsɛ, doctor fonyo e-prescribe ko lɛ akɛ shi eba ni ebahe. Ona akɛ system lɛ e-corrupt. Wɔbe efee be shi system lɛ corrupt aahu akɛ mɛi komɛi yɛ ni ele akɛ tsofa nɛɛ ekome ni ebaahi helatsɛ nɛɛ. Shi ebaaŋma lɛ, ebaaŋma akɛ yaa nɔ ahe 10 pieces kɛba. Kɛ ekome yɛ gbongbo eta nɛɛ hu eŋgbɛ etsɔ. Black market lɛ ni mama hu wie yɛ, amɛ amɛyɛ jɛmɛ. Okay. Shi mɛi komɛi hu yɛ ni they have license ni agbele chemical shop, agbele pharmacies, ni amɛhɔɔ nɛkɛ tsofa gbohii nɛɛ nɔ. Kɛ okwɛ mɔ ni baa ni ebaahe tsofa, ona akɛ mɛnɛ naa nɔ ni ekaafee. Shi akɛni lɛ hu etaoɔ shika, self ekome fa, jwɛŋmɔ kɛ ajwɛŋmɔ yɛ su lɛ, shika suɔmɔ kɛ shika taomɔ hewɔ, ekwɛ fitemɔ ni ebaafite mɔ shi ebaahɔɔ lɛ pɛpɛɛpɛ. Hewɔ jeee black market lɛ hu pɛ, jeee no hu yɛ jɛmɛ. Shi esa ni wɔhiŋmɛi aya he fɛɛ he ni nɛkɛ tsofa nɛɛ fɛɛ nyiɛɔ. Amɛshɛle cocaine. Nakai. Okɔ bɛŋkɛ lɛ ni bo shɛleɔ. Tsɛnsi, dani ebaatumɔ naa nɔ. Nakai nɔ. Esa ni maŋ onukpai amɛhiŋmɛi aya mli jogbaŋŋ. He fɛɛ he ko ni tsofa nɛɛ eko tsɔɔ, esa ni hiŋmɛi aya jɛmɛ. Yoo, esa ni hiŋmɛi aya jɛmɛ. Bɛ nakai. Wiemɔ lɛ, wɔna be ko, wɔgbala sane nɛɛ mli waa. Yeah. Ejaakɛ ehia, ejaakɛ shi oblayei kɛ oblayei, wɔji maŋ mli tsɔɔ hewalɛ. Kɛji wɔkwɛ ni ebaahi ni wɔkɛ nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ baaba wɔgbɛnaa aloo wɔkɛbaafɔ wɔhiɛ akɛ no wɔbaatsu lɛ, bɛ wɔmiikpɔtɔ maŋ lɛ. Hewalɛ ko bɛ maŋ mli dɔŋŋ. Be efee be shikɔ miitao ni wɔkwɛ akɛ shi, te efeɔ tɛŋŋ ni nɛkɛ tsofa gbohii nɛɛ egbaa maŋ nɔyaa naa. Shi be efee be. Kɛ Nyɔŋmɔ sumɔ ŋmɛnɛ otsi lɛ wɔbaatsa nɔ. Yeah. Wɔ Pastor Derrick Arthur kɛ Pastor Jonathan Kofi, mada bo shi, mada nyɛ shi waa akɛ ŋmɛnɛ nyɛkɛ wɔ baye be omashi nɔ. Bo oyiwaladɔŋŋ. Majɔ, majɔ. Technical engineer kome. Ni la ewɔ kɛ Nyɔŋmɔ ajɔɔ lɛ, ohu ojogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Mrs Ruby hu kɛɛ, ŋka nyɛ fɛɛ. Mrs Ruby lɛ, ena nyɛ po. Nyɔŋmɔ ajɔɔ lɛ. Tamɔ bɔ ni mitsɔ nyɛ wie, ekɛɛ be fɛɛ be ni wɔbaaba UK lɛ, emɛ wɔ. Yeah. Ni wɔbaana ni wɔkɛ wɔyitso baafɔ kome too lɛ, wɔbɛ naagba. Kɛ fɛɛ sa tsɔ amɛkɛ ice cake ama yi. Oh, shi wɔba jɛ. Ice cake yɛ. Da, bo moŋ, obaanu ice cake wa freeze. Nakai. Nakai. Yoo, bɛ shikome ko Omashi Radio, wɔkɛ mɛni, coming to you live from the heart of the city. Bɛ Ga Mashi mli wɔjɛ. Wɔshwe kɛ wɔnifee, wɔshwe kɛ wɔhewalɛ ni wɔkɛbaa nyɛhiɛ daa kɛ daa ji, wɔmiitao ni wɔye emuu. No dromɔ naa, wɔna nɛkɛ medium nɛɛ ni wɔkɛbaaba nyɛhiɛ daa kɛ daa fioo, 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 fioo. Ni gbɛ, adidɔŋ kɛ kpeɔ gbɛ toi. Wɔ hu wɔkɛ nakai nɔŋŋ wɔbaaba nyɛgbɛ nɔ fioo, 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 fioo. Wɔheee wɔyeee akɛ shi mɔ ko ena aloo mɔ ko kwɛɛɛ, kɛ mɔ ko na, mɔ ko miikwɛ. Ni be baashɛ ni obaana akɛ onitsumɔ ni oje shishi lɛ, efee mɛni, nitsumɔ ko kpakpa. Ejaakɛ akɛɛ tso ni woɔ yɛ, Nuŋtsɔ wie akɛ shi ebaatsɔ bo tso ni woɔ yɛ nu naabu. Ni kɛ obɔi, pastor baanyɛ wa, kɛ obɔi fruit lɛ, nakai, kɛ atse bo, nakai, oyibii yɛ, nakai, ni kɛ obɔi woo lɛ, abaatse aahu ni. Nakai. Obaa gbiŋ, otso gbo. Nakai. Nakai. Osɛɛnamɔ babaoo. Nakai, nakai. Well, Mrs Ruby Ayi kɛɛ, see you all next week. God bless you. Ma, Nyɔŋmɔ awa bo ni bo. Daa nɛɛ kɛ wɔbaye biɛ Omashi nɔ. Shikome ko wɔkɛ mɛni, wɔbaada mɛi ni wa wɔ ni amɛpia wɔsɛɛ daa nɛɛ, ni wɔkɛ nifeemɔ baa nyɛgbɛ nɔ ni ji Jenny's Pizza kɛ The Gym Boxing and Fitness Gym. Agbɛnɛ hu The Gym Bar and Restaurant. Shi miitao wɔkɛ wiemɔ kome ko afo naa. Miitao wɔkwɛ about housing. Last comment ni wɔbaafee ni wɔbaagbe naa. Nɛkɛ housing wiemɔ nɛɛ efee naagba. Mina akɛ kɛ aŋmɛ petrol nɔ pɛ, nɔ fɛɛ nɔ etee ŋwɛi. Rental and state housing. Wɔkwɛ nɛkɛ. Shi it's a big topic, so next time. Ewɔ next time na. Okay, okay, okay. Okay, but wɔbaakwɛ bɔ ni wɔbaafee wɔ. Kɛ nyɛnu wɔ edɔŋŋ, wɔkɛ mɛni, akpe wɔ ekoŋŋ yɛ Omashi nɔ. Wɔbaaŋa wɔtsɛ ni ji Nii Gɔnti Ajɔ, Atukpai Maŋtsɛ kɛ Naa Ode Adinku ni ji Anyaa Manyɛ klɛŋklɛŋ mɔ kɛ wɔtsɛ ni ji Nii Ahene La ni lɛ ji CEO of Gadangme Business Opportunity yɛ Facebook. Obaanyɛ ojoin page lɛ. Kɛ oyɛ naagba ko lɛ, obaanyɛ okɛfɔ jɛi, abaawa bo diɛŋtsɛ diɛŋtsɛ. Aloo kɛ ayɛ gbɛtsɔɔmɔ ko, abaatsɔɔ bo ni bo hu otsɔ nɔ ni bo hu okɛnyɛ oye ohe. Shikome ekoŋŋ, migbɛi ji Nii Tetteh Lartey. Bɛ Omashi lɛ nɔ wɔbakpe yɛ, ni ji Omashi Radio kɛ Omashi Online Radio. Wɔkɛ nyɛyiwaladɔŋŋ, kɛ nyɛnu wɔhe lɛ, ebaakpe. Shikome ekoŋŋ lɛ, shidaa yaha mi technical producer ni ji Nii Laryea, mikɛ oyiwaladɔŋŋ akɛ obawa wɔtsi tsɔne lɛ fɛfɛo fɛfɛo. Bɛ kɛ nyɛnu wɔhe dɔŋŋ, wɔkɛ mɛni, akpe.